Komang. Tan uning nika turah. Api oto kan lem. Mantap deh, baca hujan. Ramai ya. Oh, inggih titiang matur ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Duaning puniki galah sampun wengi pisan. Inggihan pamargi kadi mangkin. Ida sesuanan Pucak Sari niki pacang tedun napak siti. Duaning sapunika, kapertama ring pagayah nanawanan Prabu Kecari mangda wénten yuarayang Begawan Dwi. Sadaya napak pertiwi, Ida sesuunan Pura Dalem Tambunan sareng Pucak Sari. Sané murub tutur, durusang ka jaba. Ka jaba. Tengor to, Mang, eh? Hah? Tengor. Pagayah lanang, mangda wénten ring Begawan Dwi, soran Begawan Dwi. Eh, Gung, Gung. Ini ambil kisah lu, enggak? Ah, belum. Tes. Sosor. Hah? Tadi yang penting saya hujan. Nah, Mang. Ini pesona Bali niki ya, situ. Pesonanya Bali. Pesonanya Bali niki. Iya. Udah mulai, ya? Ngaji mulai. Kacang tuh. Bang, bang. Baik, bang, ya. Ah, terus, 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 terus. Ada tuh, enggak itu. Oh, dia akan negak, ini tengah belus gitu. Negak. Bisa belus begini. Pernah benyek. Eh, cek enggak, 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 sana. Iko berempat tuh, Iko. Rahayu, rahayu. Rahayu, rahayu. Ruang tengah. Ruang tengah. Nomor keempat. Ini selem, Bang, jauh hujan. Wah, sing, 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 jangan, sing. Sing, sing, jangan. Dundu kan, dundu kan, ah, kan. Terus tenggelam lah, tenggelam. Kutik-kutik. Terus kena, aduh. Nang kotek mana? Selesai hujan-hujan, anu, solah, sampah-sampah, anu, solah. Tidur, tidur. Malah hujan, mana? Malah hujan, mana? Itu apa, benar? Itu apa, benar? Iya. Iya. Boleh tak banyak, Pak? Banyak sing bakat tari-tarian, eh. Iya, naik. Ai, enak sih, ya. Ini ya, lo. Dirgayusa. Dirgayusa. Tambah kena lemu sepuluh. Sabar, Riki, sabar. Papuh, papuh, ulun kaya mati. Mari kandang kaya. Lestari. Nonton center nah. Ini banyak subscribe. Kembali. Sing. Pakol, pakol. Bah. Sing kena, sing kena, sing kena. Raga kan kayaknya. Oh, udah, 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 kena tidur. Raga kan. Jangan. Pak Jero, Pak Jero, nah. Set, set. Cang Pak Jero nih. Siosan pengaya, Cak Sari, kadang-kadang. Terus makin kering aja. Tunggu pecah betul, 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 betul. Terus, ah. Ini Pak Ijan, eh. Ajak nyén. Ajak nyén. Ajak tidur negak susun sabar tuh. Langsung, langsung mangke harus. Ikannya, ikannya aja. Hmm? Langsung, langsung mangke harus. Jadi keras-keras. Oh, oh, iya. Oh, iya, iya. Nah, ajar pada. Nih, Pak, nih, nih, Pak, jauh ya, Pak, angin, ya. Oh, Pak. Nih, Pak, angin, Pak, angin. Boleh duduk sini yang di belakang, jangan ya. Jalan di sana. Nah, mangkin urusan ya dari kami pelayan penting saja mau ngambil. Karena siosan sareng itu rumah di Cik Kerap itu. Hujan. Durusang pangayah titiang sané wénten matur ring Balé Bungkul, Soran Ngembangun Duri. Nah, iya. Sing nadék. Korea mana? Hop, hop. Méréng to, Mang. Méréng jero. Méréng. Tuh, tuh, tuh. Apalagi jani kan yo. Dungu. Tadi sawung tinju. Sing apalagi jani calon arang sawung. Ya. Rahayu sareng sami, sabar, sabar iki. Bales hujan, eh. Alah, alah, hujan. Halo. Bang, deh. Dan dikit kan kena hujan. Apa hujan ini, Nan? Nah. Gelap. Ya, Arjun, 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 ya, Arjun. Masih hujan. Yén si Pa né nah, dot sama balik dah, Bang. Si Pa, dot sama balik dah, Bang. Suun ring jagat Tabunan. Aman kan, iya. Ini kan aman kan. Kuning, bajuné kuning. Terus. Oh, sané mangkin, Ida sesuunan ring Pura Dalem Tambunan jagi pacang tedun. Durusang pangayah ring bale kulkul, mangda sareng ngadong duit. Terus asaba anu ada kan nak pemain gede ada kocok kan. Aman, dia baru satu jam. Aman, aman, dulu, dulu, gitu. Kita panjang kan dari belakang pada dulu itu kan penting. Nah, kita. Bajang kan LTL nih ke. Kan anu dur. Nah, ini apa ini? Dan, dan, black bomb. Sabar iki, tapi matendan. Suksma Jaya Palguna. Nyentel kangin no. Itu lagu. Hah? Nyentel kangin no. Nyenyap, oh. Kan bawa Oh, ini baru tangi. Nah, beli malu, nggak main, Ben. Penting, Mang. Nah, tembak aja nih. Jadi kreator, rahayu, rahayu nih. Tetapi jaga usil. Beli permén, permén di kecil. Kamu yuk. Ada aja jalannya. Ayo, belum lah kamu ya, Din. Harap kangen dah. Lagi harap kangen. Harap kangen dan ini sih. Wah, sing juari lah. Wah, sing juari ya. Ini deh. Ya usir nah. Ini usir. Hah? Nah, hindari. Nama lu? Hah? Mana? Siap nggak video? Jangan set dong, deh. Nah, nyak main nih, kayaknya aja. Nah, datang. Live. Live, live. Oh, ngesot. Titiang teka. Kena hujan balas Nah, ini dia. Cang sing pipis, ngengkel cang ini. Mé ngayah mriki ring Pura Dalem Sari. Pura Bemper, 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 bemper. Siap. Kirain ya kan. Pangot, pangot, ngaran jumah cang pangot. Tumben yang tegak pura nika di sana gede mulai saja. Ternyata niki pura di luar negeri, nggih. Di Kuala Lumpur. Ini apa ada, Pak? Dah, cek. Lah, ketik marang mangkane. Kan kenten nang mula kenten, nggih. Yang penting, iko ada nih, yang muda hujan nih, bumi nih jam 12. Nah, kayak mangkin kari hujan. Jangan ada bong, ada jalan, kan enak bong, ada, kan enak bong, ada jalan arang, payu jalan arang. Penyahatin ya, lapis ya. Payu ya penyanan jalan arang, paman lapis ya. Payu, mereka ini hujan, Pak, sing kengken gitu. Ini payu calon arang. Nuwun jani kol. Raja, raja, joget deh, raja, raja, raja. Sura, Pak, yang nanya. Niki, napi niki? Yang Pragina. Wih, kok ini jeneng Pragina? Mas Saud yang bensin, jelek kolek, lek jeneng Pragina. Sing engken, Pak, yang penting cang alih, aku jelek, nang sing, yang penting cang segar, gitu. Cukup kan bongan. Mani-mani dia cak beli bin. Cak sing dia kena nyapa ngelbin dia cak mana. Cak kompet nyani ngikal dini. Mau cak ujahan. Duel, Bu. Duel lagi. Duel lagi. Aja nak mudik mau balik stasiun Inggil. Yang penting ngakon, ngakon. Mulai cilik-cilik. Dago wacang dan nembung ngakon, ngakon. Pangain ada perginya mau janda sih, ya. Yang penting cak manaya di Pulau Gunung Sui. Pulau Puncak Sari. Udah benar-benar kan mau balik. Saya emosi pedih basah. Aja. Hah? Jani udah mati, pergi udah disidahan, oh. Masih sai alih apa petang jani. Kau berpikir dia lagi jumah apa ya orang disidahan. Konden jangan apa nasi, cak konden man bo bulih. Gitu, bo. Nggih, tiang niki nak bo terkenal di seluruh penjara nggih. Seluruh dunia niki. Tiang mengenai dua tiang. Terkenal gini tiang. Pasti, pasti. Berapa? Gus, komonek, Gus. Komonek, Gus. Ja, komonek, ja. Nanya bisa mending tuh, kamar sekat. Acum, nun, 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 nun. Ayo, Jun. Nah, dua. Ayo, Jun. Man, gending, Jun. Aduh. Gending, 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 gending. Hujan, hujan. Ini gede-gede aja, siapa yang begini? Luas. Hah? Enggak? Pun kakas kekes, enten kakas kekes, berarti no. Lah, nang mau hujan, negak, mau payas itu, mau atok, ngajak bantal, ngajak gong, ngajak. Dan wong karpet ada bacul, ada mesti tak. Nih. Ayo, ini. Gampang, Dek. Tuh di dorang. Sinuwun panjenengan. Jangan ketawa aja, aja ini, jangan lihat kasih rumah aja. Kan. Wah, bes, udah. Jangan kamu tertawa saya itu. Saya tidak apa-apa kamu tertawanya. Apa saya? Tidaklah. Tidak. Apa saya? Nuwun, Bang, sih, ya. Ayo, kembali. Nah, kan soci korang. Orang canggung, apa mana sih, ben alih ke kamu ini. Yuk. Bebeke putih jangul makeber kaja kanginan, teked kaja kangin biduyur tuun makejang siat-siut masileman nyemak tiuk mapangenan. Bebek putih jambul, apa kin artine? Makeber kaja kangin, apa kin artine? Teked kaja kangin biduyur tuun makejang, apa artine? Siat-siut masileman nyemak tiuk mapangenan. Apa artine? Kidul layar dodol. Itu benar. Ampun, macam-macam datangnya. Bukan. Sing adu ditu. Hebat masalahnya. Saya ini sebagai yang bisa beaknya salam dulu. Siapa namanya itu? Wah, itu bener, kok. Mau balik nggak? Ada anak sing ada orang mau balik. Gunung Agung coba hilang. Terus. Loh. Hah? Loh. Nangis pesu lo pas hujannya. Ini onyang segini kal anyang-anyang. Jani ingin ngomong-ngomong. Loh. Baik nih. Oh. Harus gesken. Apabila. Ini anak-anak. Sekarang kemang pakai sah. Siapa kemangnya itu kan saya juga ketahuan. Apabila. Aja ini macam-macam nah. Enggak. Saja ijeng ngatur naya. Pura. Betawa aja di pura. Begitu? Ah, jangan jadi macam-macam. Hah? Tadi pegat-pegat nih, amah nih, ya. Dia ini macam-macam. Hah? Saja dijaga perang yang ngatur naya belang ibangnya. Jaga perang, pakai satu ini, Bu. Itu ada gumi jaga perang. Oh, iki jaga perang nih. Banyak jelik, mah. Saya di Pulau Sari, kan, nih. Pulau Sari. Balik-balik, ya. Masuk, nggih. Saja nih belang, ini nah, karpet engken, karpet engken. Hah? Aja teh nyoh secara ibi di Karangasem meledak, asa ulung wangi. Karpet ini luwung. Engken. Bahasa Inggris. Engken. Rai. Dan lagi keto nah. yang berkembang, betul sama sih. Cang masih berkembang dini. Nah, bareng-bareng di kembang. Kalau ada nak nonton, semeton nah. Nah, nak terpaksa nonton. Ada kembali langsung yang penting lagu romantis. Sing kéto tawang nyi. Tadi ya. Sangkaning Ida Betara napak pertiwi napak siti jani raga ngatur ngayah, belang ngatur ngayah. Nah. Pusangane. Rai. Ya. Ayo. Lanjut. Woi! Udah lo ngapa sandal, bisu? Ini mana sandal lo, Wi? Mudah mau sandal sih. Eh, pecalang lo kok Sumarmo nih. Ini ada apa pecalang? Nih, pecalang di Badung nih. Coba ke sana, sana sanglir nih ya, atau tona. Oh, sing dadi nama sandal Ida Betara kan apa pergi nak sing dadi ke sana. Aja ada macam-macam. Oh. Pura napi? Karang Sari. Di lemah-lemah, apa? Bukit Sari, Banjar Dukuh. Nah. Banjar apa niki, Bu? Bukit Jangkrik. Eh, lupa nih. Bukit Jangkrik. Saya benar. Banjar Bukit Sari. Eh, jadi lemah nih. Oh, digaji Banjar Bukit Sari, Desa Pancasila. Ini jadi lemah. Banjar Bukit Sari, Desa Tabunan, kan? Ajan. Sing kéngkén rai raga ngatur ngayah, adané sugra titiang biang mangku. John ni gue sengaja pop ni enak sayang. Ganteng. Enak. Oh, nak niti aja ngupet, oh, telah angkiané. Eh, emang oleh ngupet tuh nih, ané anu tuh baju kuning tuh. Jadi macam-macam. Kelana nih. Ujang-ujang, ujang-ujang. Sing kéngkén ngatur ngayah nih, bemetena nih, jadi macam-macam. Oh. Sugra tiang, mangku lanang, mangku istri. Eh, becik tuh, mangku lingsir istri, malingé. Adi ya? Setraet duit, kena. Eh, setraet. Aji, nih di muka, nih, Ji. Jedingan tepuk gelah, nah. Ini gila kali-kali, nah. Gitu, Rai. Wah, ya ada depan kali kok gitu. Ajan. Bapak pecalang, awas, anyang-anyang, ah. Sing kéngkén ngatur ngayah, sesuunan napak pertiwi, cang demen benar ngatur ngayah mai. Nyén? Cang. Adi ngatur ngayah. Di sidan, ya senawa sidan demen ati cang ngatur ngayah. Ngayah nih. Hah? Ngayah. Mang Pes. Hah? Awas yang mana? Adi ya, kemo nyedake ni. Tuh gue sing orang. Dah ramah begitu. Kéngkén? Itu aja motor kepetang aja. Eh. Nah, itu tapi tepuk tangannya buat semeton sidan, sané wénten iriki. Sareng semeton Tabunan nih. Sané kan semeton Tabunan Bangli. Sané cén niki. Oh, amun niki kan kari. Mélé meseng nungi. Ya, Mas, ini saya maksud Mama nggak gitu loh. Di kéto-kéto jak beluh ci kenehné ya. Maksudné kéngkén? Wah, bencong kéto. Eh, dija ngatur ngayah? Di pura. Eh, di Pura Bukit ngatur ngayah. Pertama ada buka cerai, buka cerai. Ayo, ini pasti kena ya. Eh, baru keluar Rumah Sakit Jiwa Bali né. Eh, awak ci bungut ci ngomong. Adi awak? Apa orangnya? Wah, bencong. Eh, Surya, Mas, Surya, Mas, Surya. Ini macam-macam. Supporter jadi sidan. Ini mana model? Ica ben beri-beri ya, Liona. Biasa aja cang ikan di sidan, bukan beri ini onyam rerot. Oh. Kalau si Pak ngomong, pergi ngomong. Apa, sayang? Yang mana? Ecel. Né cek, né Aji, né jak dua, né ganteng. Katarak mata ancak aja ya, no? Adi ya. Sugra ya. Sugra ya. Gibran Prabowo. Oh, Prabowo. Oh, amin. Ini mantan Bupati Karangasem, Bapak Gredeg. Sugra. Sén, sén Bapak Gredeg tuh. Nyén? Cokrobi. Saya dari mana, ganteng? Yang ini? Hah? Oh, Bukit Sari. Dija Prajapati ya? Eh. Oh, dari sini, dari Bukit Sari. Oh. Oh, nén Pura Dalem ngawak sekali kamu ya. Saja nih ada apa Prajapati ya. Iya. Ija ada bunyi kambing kukuruyuk. Eh, kamu nakal sekali. Kata-kata, kamu nakal sekali. Biasa kan nakal, nakal. Nanti melaib nanti anak-anaknya. Coba ini kita. Cang kan ya? Ah? Sangat jago minat cang gini ya. Tapi tak ada. Sayang, diam sayang ya. Ya. Iya kan? Eh, makanya nurut. Ini ngaji mangku nih, apa kan alih oleh tuh nih. Ben ngangi, tapi ngau, ha. Namanya utang, padahal. Di depan. Malah jajan di warung. Pengen. Belanja kopi sekepes. Aja. Ayo, sayang. Ayo. Kita dulu. Ada yang, ada nggak beli penabuhnya? Adi kata. Nya, secara TV. Iya. Mengenang. Sekian. Ini gitu. Ya, ya. Kéngkén nih. Jangan juga bikin nyanyi. Ini iri kan ya jangan. Sing iri. Mana sing iri, udah ini ya jangan begitu ada aneh. Nah, biasa kan. Kéngkén. Tadi waktu kita ya tadi di liku, dari liku gitu. Kan cara ini cara di apa? Dari Bangkok ke dari Camai. Eh, pangot nih. Bangsat nih dari jelema. Eh, Surya apa? Surya, ai banget kita. Macam-macam kayak tidak cang ini. Udah kayak ada nih kan boleh. Ada ya. Eh. Iya, sayang, beli Ketut. Ayo, mati. Jun, Jun, Jun. Udah ya. Dekorasi luung. Misi busung. Malang sing kantun. Sing kéngkén? Ah, jangan no. Ini kena dekorasi nak luung di Bukit Sari nak nih. Nak mula seni-seni nak ini. Kéngkén. Apa wae gaé luung, apa gaé luung. Kalau jelék nak dong. Kéngkén. Matang-matang pergino kan. Dia nyi kéto, Rai. Nggih. Lagu nak ngatur ayah, ada sing dadi nyi kéto. Dia ngatur ayah, cang. Apalagi pabuin sesuun né masolah. Tuh, ayah kan terus main. Sing dadi nyi kéto. Cang rumah, cang kelah mesti pura. Pura apa? Pura lah, usah lah, ayah cang sing deh. Kan banyak kan kita kan 21. Kan 21 cang sing banding ayah. Ayo, Rai. Main. Tinggal pangot nih. Eh, jeneng dia. Nah, sing kéngkén bang, kan bunyi ngelicak. Beda kalender ké soalné. Nyén. Ya, jangan benar. Maksudnya? Belum tentu buah semangka jatuh duluan. Apa malunan? Buah tomat. Lemah-lemah. Ngasarat. Lagu Asoka. Bu Haji, sayang. Rai, Rai. Lihat Pak Haji, ah. Langsung ke bawah nih. Hujan-hujan. Sayang, ayo. Tepuk tangan dong buat penabuhnya. Asik. Rai, boleh nggak kami penabuh? Aduh, Haji. Napi kirang lagi? Napi kirang? Oh, gitu. Susu kurang. Eh, Bli. Nih, tarik Beli Ketut. Kéngkén to? Kenapa kamu mertua? Apa yang kejadian? Eh, men luh, totoan mula das bungut can ujuk pajang. Iya. Tuh, nyapa budi tuh, brengsek kali kamunya. Eh, tuh, temenan, tuh, tuh, mengah, tuh, kamu pajang. Habis mulutnya mogel, habis dilucu sama muncul pajangnya. Ya, saya kelihatan. Hati-hati, mengah. Eh, mengah tuh becenik alon-alon aé. Mengah adané. Ah? Hah? Oh. Yang kuping nengah apa adané? Apa? Bahasa Indonesia. Kuping nengah apa, Ken? Apa ada bahasa? Telinga. Telinga, ah. Bé, bé, bé. Sepan gitu, do nyanyi gitu. Sugra titiang. Aji Rahwana. Ijan niki. Mawa kalih. Sugra. Aji. Sing, sing Aji Rahwana to. Ken. Patih, Patih Agung. Sugra ya. Bapak pecalang ring ija niki baju merah niki ring Tabunan nggih. Tabunan. Oh, bénjang tiang request nggih. Tolong bapak niki gedén dék bajuné ukurné nggih. Adi kéto. Nyonyoné ngenah no. Yang to manuni onyang nggih berangkat. Maksudnya onyang to kéngkén? Berangkat. Berangkat jero Patih Agung. Apa? Jangan mbok, mama. Nah, ini mama, ini metut. Siapa? Dadong. Biji, biji. dong. Gék. Gék. Nah, di sini ada mengerti alit-alit tau lagi. Ngecén jelema, ngecén cara jelema nak ba tawang, ha? Asik juga. Cara jelema iki. Yé. Oh, kan? Oke. Eh, sayang, ini siapa, sayang? Pangot. Oh, kan? Ini udah macam-macam. Ini harusnya banget nih, ba dadi artis sosial media tau lagi. Nyén? Ini kan viral nih. Nyén? Lakon gitu. Lagu apa? Demen jadi lagu. Demen lakon gitu dan viral tuh. Cak sing demen. Adil. Oh, nyang nganggo gending Jakarta, nyang jelema melah-melah nganggo. Kéngkén? Oh, nyang jelema mabuk. Sama dong, ke pura lagi. Mang si mamang sedang biu. Gitu ya. Ada kalau mang. Jelema sakit gedé. Sing ada jelema seken nganggo. Ada jelema miyagang mang si mamang. Artiné nak nganggo sound itu ba tawang, oh, ba tawang. Né ngelah jelema idiot, né cocokné mang nak idiot. Nih. Nah, eh. Biar begitu, akuilah saya, jangan apa? Apa adanya. Dia ini macam-macam. Apa sayur ya, Cak? Tinggal Cak ini jadi pedagang kan viral aja di TikTok tuh. Di Instagram ini pedagang rujak, pedagang jus kan, pedagang es. Sing lah gaé, Cak. Eh, oh ya, saya ngigel nih pedagang. Oh. Luung kéto tuh ngelah usaha nih. Boy, kéto pragina nyamrang sampai melali si Cak. Benyanan aja nih ngigel ya. Oh, ini, ini. Jén kan, Mat, sing ada. Ada tuh, ada tuh. Ogi li sida, ngot, ngigel, ngot. Nah, becager, cang lapis tuh. Becager kéngkén nak ngayah. Cager apa nih cager? Nyén, ada lagang di nak ngayah, ada macam-macam. Nyén ngayah. Iba. Mai cang ngayah. Aha. Cang nang lah pura, cang masih rumah. Pura aja sudah raya, aja masih tahu. Kan luungnya berdagang, Rai. Ada jus, ada ramé dagangnya. Cang demen main nepuknya gitu. Ramé. Jadi harusnya cang setain banyak gitu. Ramé nama baliau. Kalau mau bangsat-bangsat tuh kalau banyak. Nih, tuh. Tuh, yang muda nyi biar aja bisa gaji. Nih, dulu rumah kan sugih tuh. Harus nyi demen nyi belanja kena sugih. Kadiannya belanja kena lacur aja ya, jak makena. Iya, maksudnya, Mbak nyeman susah dong nyi. Saya ya, kita boleh nyi bisa gaji mobilnya mewah, motor mewah, Mbak, Mbak, ah. Belum tentu nak sugih bares, belum tentu nak lacur cupang. Jadi, bisa kadian di kong sugih, oh, mobil lah, rumah bertingkat-tingkat. Iya. Oh, segala macam. Mat. Lembut. Juda sih jus, eh. 10.000, Mbak. Rujakan 5.000. Aduh, dadi kan jus dah. Baik jus duang tali kan nang panggilan kita. Panggilan kita nih kon. Jus apa duang tali? Yo, takon lo pebangsat tuh. Yang sing bang, bas pisago. Yang bang, cang rugi. Nah, pasti belanja cepok aja dah. Nah, bang, cang. Mau madong, apokat, jus apokat. Isinya susu lad. Pang merasa, bang misi susu lad. Dapat dengan nangkal, isinya nangkal lad. Pada bahasanya tak tabio sih, jangan. Lepung ke dalam. Memang ada nana gratis buat baca ini. Makasih, makasih. Amah ke jumah itu nanti belum ini, cang. Jus sakit gedé, cang, bang, sakit gedé dah. Aja betawa beli jus di duang tali mesti lad-lad begitu. Cang ada nang ide di pekan ini. Jang. Pada ramane cang ngemang pis no. Cang nang itu kan sampai kan. Sekarang luung sama belanja, luung belanja. Ya. Sing, sing beling, ya. Eh, pada sekan, eh, pada sekan cang kedék, nah. Nah, curah. Eh, nah, nyata nih ke ibunya, nah, nyata. Kadén sana, mapan pisagan ini sugih nih, bak lah mobil, bak lah motor, asal belanja, pasti ini demen bawa susu. Makanya jangan terhulapkan oleh orang kaya saya. Hulaplah dengan orang yang baik hati dan tidak sombong, rajin menabung. Bapak dia mangkin dia medagang nih kok, Bu, sekon nih gini. Nah, teka-teka pragina ke teka, belanja. Sekan, yé, pamon medagang ya. Apa ada cek nih? Tepen nas nih, Mas. Tok, metro men cang sing cang gén nyapa, sing sing gén. Cang, cang udah tiban cang ajak nyi igel. Udah tiban cang ajak nyi betimpal. Betul. Cang melali kemu taén nyi matanyin jak cang. Dan bang, dan bang nyi modal cang. Cang nama takon untuk. Eh, men cang pedih basa cang ibu ada kemudian cang, cang meli nangkot lu. Oh. Ni ngadep ji 5 tali. Oh. Kemudian cang meli nangkot lu ji 18. Men nak. Ija nyi man itung-itung totono. Yé, nak meli nangkot, ju kuda sing nangkot 5 tali, lima jang pis. Nyi makelo nyi negak. Makelo. Maksud nyi makelo negak pengen. Tak. Kos kan banyak. Kok bini negak makelo. Ija tegak ni cang meli nangkot lu. Harusnya ji 15, ji 18 kena. 1 jam, tu kena pit 3 tali. Cang, jangan salah saya. Bangsatnya dari dagang sih. Cang boleh bangsat, kalau kau cuma kelo, cang boleh di mana. Cang, cang beli es buah. Koné kalau cang ke WC udah gelas buah cang. Ceralih ni cang ama. Pada kan buyung ama, sakit rasanya. Harga es buah ini tidak setali. Oh. Cang malah man ama seperapat. Kemudian janda setali maya, sisan. Cang malah man ama sendok, sisannya ngama. Cang. Begitu nyi nak maya naé. Udah cang maya. Cang nang ide sih nyi. Bangsat nyi dari jelema. Bisang-bisang nyi bagi nasi cang kan iba nyi dini penutup nanangnya. Jauh. Ya, nanang nyi kan mau beli nggih. Jauh. Itu di R3. Apa tuh? Rong telu. Memang ni panci po. Udah. Ni benang. Sinawa kan. Panawa. Saya adalah. Iya. Udah pengantas langsung. Umur cak. Ah. Umur cak kéné 10 umur cak. 10 singen. Kalau cak jauh papat mana. Cén, cok. Tangko. Kan ini lah bungut di dia ini pergi. Terus ya, tadi ya. Kodén di ini mau kopi, kopi lah kau kau ini. Kemudian kopi cang hilang. Cang kalau bertian ngaro di tu, masa kalau kena jam itu ada kopi. Sedang ada berbina cara ini. Oh, ini. Tentu. Maksudnya? Dasar. Maksudnya kita sing masih sing ada. Iya. Pasti pikir nak sentuh sabun yang di Bangli tahu. Nggak ragu deh tuh. Bisa kan? Oke. Banyak kawan ya. Kan ini nama lapang tuh. Lapang Kota Bangli kan. Ah, ke tangannya ngajar terus ke lampu merah kan. Lampu merah kaki ke. Nah, kan lampu merah, ada pertigaan. Ngauh gimana? Oh, ngauh ada hotel, ngauh ini berarti hotel di kiri jalan. Kamu sedang ibangi, bebas nih milih kamar apa? Kamar Bima ada, kamar Mawar ada. Belok, belok kiri, pas belok kiri, mau ke 100 meter, ada dulu jalan, kiri jalan, nah. Hotel Termegah. Ah, kamar apa? Kamar Mawar ada, Melati ada, apa pilih bebas. Berarti nyi saya itu. Tadi kawan di kamar. Itu. Jangan ya, kamu. Kok jangan manggil terus kamu. Oh, gitu. Jangan pada pegawai. Ngurus nak buduh. Nah, ini buduhnya nih. Masa juga ada buduh deh. Oh, ada yang hilang. Coba. Anak, demen nanti bapak. Bagus, panas, bagus. Gede, coklat, putih, putih. Panak bagus. Nanang lah panak wani, kelih-kelih panak nyakit dan nenas. Itu mitis lo. Yang penting kan asli. Maksudnya, Ci, mai ba, Ci. Mai ba mikir. Mak, mak, bang tukang mai. Nyi liu saja nyemak gaé. Ayo, Wi, sini bawa, Wi. Oh, ini bawa, Bang. Éngkén? Lu mi aji ya. Éngkén, montal. Cik, cik. Ayo, kemploknya saya ganteng. Sekarang siapa tukang keceknya? Tukang keceknya siapa sekarang? Hah? Jero, jero yang mana? Oh, mengkeb beli sing ngenah no. Sayang, beli. Beli nak tukang kecek kan terus, ah? Saya bisa ngedék nélé, nah. Ya, tukang gong. Jengat, jengit, cabutnya gigi belinya no. Oh, kamu kedék nah gongnya. Kamu ketawain temanmu aja. Rai, cium dia. Saya cium dia. Hah? Saya kemaluan. Oh, ini gegian antuk ke matanya. Eh, ini lalu, ini kan ada kamera dini yo. Bani nyi ngenah di YouTube, sing lah panak jak kurenan nyi nolih kéné. Cang pakai di sebelah kiri, cang igal, potas igal kena. Pabules ya. Sampai kan panak cang kéné batné, "Ma, ma, tolih nak, tolih nak, nang pangot," gitu. Yén adik ngelah bapak cara nang pangot, lah adik gitu batné. Iya. Panak cang. Lah, panak. Ao. Yang bang pis? Nya. Kéné bencangan deh, kayak jungklang-jungkling di pipi anak. Pang ada léklék. Lah, ini bang jadi. Jadi jangan kemaluan. Maksudnya? Jangan lah, yang penting ngayah itu hal yang negatif. Hal yang positif. Hal yang positif. Jadi kéto nyi, Mbak Guru nyi malu jak sek Widede, nak, apa nak? Widede, ajarin dia Widede. Ah, nanti saya diperkosa. Nya nak perkosa nyi. Nyén. Nyén. Sekagak. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Jero mangku, tiang Gék Kiki, kasarengin DR Pangot. Ini ongkek. Rauh mriki wantah ngibur ida dané sami. Yén wénten iwang titiang kalungkung Semarapura. Kirang langkung tiang nunas sinampura. Tiang nunas sinampura. Misi jukut. Tiang nunas. Tiang nunas. Sinarupa sinampura. Sira mau nyuling, coba nyuling lagi dulu. Kada kesiap-kesiap aja penabuh nih. Oh, nya kan ngiring pengayah bagus nih, nah. Oh, nya kan di jero tapak kayak sabar pikir. Apa? Dia susun medal nasa oh nya ngiring kita keraung, oh nya penabuh. Ah. Ya, cuman berarti ya. Adi, ha? Wah, unggul keraungnya kalian masih muda. Ya, nanya, nyen. Apa habis? Ayo beli joget beli ya. Hah? Ayo, nanti yang eventnya yang bagus pasti mau Kiki kasih hadiah ya. Weh, rata, weh, rata, weh. Mau di-backing joget Kiki apa Desa Rai Pangot? Nih joget. Yang milih Pangot siapa? Eh, Darna, Darna. Darna, weh. Wah, ada masih mau milih ini, Rai. Eh, Nyan, takon dari joget. Ben mana ibu dancing kok belum? Ada beli, ganteng. Sugra jero mangku. Alon-alon, telik kan tuh jero mangku. Lu kicen iki. Sabar kecil. Mriki tiang angker nih. Oh, alon-alon nih. Romantis sih jero mangku lanang. Yang mana? Balik dulu. Ayo. Cium dulu, Mama. Masih aja. Cium dulu. Beli, kita ada beli. Siapa lagi? Dari sana. Asik. Ini ada yang kau beras. Asik, para beli. Asik, sesama ganteng. Iya. Yo, ayo, ayo lagi. Ayo, ayo. Ayo, ada kecak-kecak, ada kecak-kecak. Ho, ho. Yang mana? Ayo beli yang ganteng ini. Ayo. Ayo, beli. Dalam nah. Ayo. Siapa namanya? Stop, beli, stop, beli. Siapa namanya, ganteng? Eh, apa? Kéngkén nih. Ini ceng Gus. Kéngkén. Gus pasti luung pun. Kalau Gusnya mangsit. Satu naik ya. Ah, beli, siapa namanya? Arjun. Hah? Oh, Jero Arjun. Oh, ini kita mantut nih. Mirip. Oh, niki belina. Oh, niki kakakné. Oh, né belina nika modal tuh udah beli ya. Arjun, banjar napi, sayang? Bukit, Bukit, Bukit riki di Jan Jemaat itu. cabut. Arjun, mamanya di mana? Ada di sini memeknya? Di mana? Nggak ada. Bapaknya mana? Oh, di mana bapaknya? Yang mana bapaknya? Ini, Swastiastu, duh, Bapak sugra titiang. Ini calon mantu, Pak. Itu bapaknya? Bapaknya mau mantu cara tiang, Pak. Cager loh. Cager kadap tanah Bapak. Cager. Ngiringé, tepuk tangan dong buat Beli Arjun. Nih, duh. Eh, kok gede banget. Ayo lagi, Beli. Ayo. Siapa ini, belum ada pemenangnya ya? Siapa lagi? Yang mana? Sugra ya, cantik, sugra titiang. Jero Mangku, sugra titiang. Iya, naik. Yang mana, yang mana? Ayo, Beli. Ayo, yé. Ayo, Beli. Iya, sayang. Iya. Maunya kéné perjalanan cerita ayo dah. Dingin-dingin. Iya, sugra. Hah? Nah, sih kan? Iya. Gemas aja. Wow. Igal nah, yé. Tingahnya deh. Gimana? Makelon dia mau amat gitu, Mas. Ah, bukan kali kencong. Eh, tepuk tangan dong, memang ini luar biasa. Mantap, Bangko. Mana tuh fotonya? Foto dulu, Beli. Foto dulu. Mesra, siapa tukang fotonya? Sini, Beli. Foto-foto dulu ya. Yang mesra sama foto. Nah. Ini ada satu, dua, tiga, foto kenyangnya. Sesamanya ganteng. Ya, semuanya tepuk tangan dong buat adiknya. Tuh. Aji menang, Ji. Menang, menang, menang. Menang, menang. Aji, Aji menang, menang, menang. Stop, Li, stop, Li. Itu siapa nama yang ganteng tadi itu? Ini, ini. Ini namanya. Tadi cara panak bojog. Sing, Wi, Wi kelas berapa? Dari mana Wi-nya? Dari dulu. Banjar apa Wi-nya itu? Banjar Angkan. Banjar apa Wi-nya? Banjar Bukit Sari, kelas berapa, Wi? Kelas 2 SMP. SMP. Mana sekolah? Sekolah. Hah? SMP 3 Gianyar. Mana anu Beli? Bang Adia Beli. Sekan, sekan, sekan. Sing, sing, ibing, sing. Beli, Beli. Beli paling luang ibing. Mana, mana? Sekan, sekan, Beli. Mana, Beli? Ingat. Ntar dulu. Sekali beli. Wi, Wi, sini, Wi. Gus. Wi. Bongol, bongol. Wi, udah cari main ini nono. Sayang, sayang, Wi, main dulu nah. Coba pikir, Cak Gus né majalan. Kéngkén? Cara nak gedé nang butuh. Demi apa ini, nah? Sayang, Wi, Wi kelas berapa? Kelas 3 SMP. SMP. Nah, apa idam-idam mémé jak nanang pidan? Kucit buang, oh? Hah? Asik. Nyén adannya ngerapa anaké? Nah, Ketut Ulem. Pernah bawa main. Iya, dua main ya. Ulem dulu. Nama bapaknya apa ibunya Ketut Gulem? Bapak. Bapak Ketut Gulem, méméné Kebek Kruk. Méménya siapa? Méménya siapa? Méménya Wayan Suarnadi. Ada kau-kau nyén, I Losok nyén, Mek Ngah nyén. Siapa? Mulai itu. Oh, sayang. Sayang punya Instagram? Benar punya? Nggak punya. Enggak? Saya punya Instagram. Nanti follow ya. Nanti follow @Kiki ya. Nanti mama follow back ya. Iya, di-follow back apa diblokir? Nanti ini pakai mau kocok ya? Mau hadiah. Saya yang ngocok. Weh, saya mau hadiah. Mau, nanti pakai mau kocok ya? Ya. Kocok kéné. Oh, nak kéné. Rai. Jangan salah. Rai. Apa? Kamu dengar? Apa? Nak sekan-sekan apa uluk-uluk mok, nya beta ge mok kedua. Benar, benar. Eh, real ya, real ya, Ki sayang. Karena mentalnya, tepuk tangan dong buat siapa namanya? Buat Wi, mentalnya sangat luar biasa. Niki sayang. Eh, ya penjang pendaksina nah. Adi maksudnya? Mara daksina sekat. Sing, wis daksina dua kali bolong misi kena asap jenang nih ya. Sayang, salim dulu sama mama. Nah, sekarang baru cium mama. Sekarang baru cium mama. Ya, ya, cium, cium, cium. Genit bungut. Sekarang cium mama, cepetan. Ah? Cium mama apa mama nyium kamu? Ah, sing, sing, karena bungut sama ceblong ini parah. Iya, tepuk tangan ya lagi sekali, Wi, sih semua banget ya, mentalnya sangat luar biasa. Nih. Belum, belum, makan malam. Eh, Wi, tingkatkan nih. Tingkatkan. Bengal. Ah, jangan tawa ini. Cang, cang, kami cang ngemang adik to imbalan to kéngkén. Pang semangat ngaturin ayah, pang luung mesolah, ngaturin ayah ngigel pasti ngawang-ngawang. Oh, memang ini ada joget pang garap loh nih. Habis. Tapi kan milih juga. Apa? Satu-satu, né luung. Ya. Ah, jangan. Sayang, Wi, I love you, sayang. Ya. Maaf ya, ini Arjun belum beruntung ya kemarinnya tutput ya. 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 Tingkatkanlah perpustakaan di Bali. Maksudnya? Igal itu kan perpustakaan apa namanya? Sedih. Ah, jangan. Sing demen cek dingah dah dingah nyicai. Udah gitu, Rai. Tepuk tangan malih pisan buat penabuhnya nih, luar biasa. Asal gue kesidan, I love you nih buat penabuh pengayah pangus. Aja. Wih, Dede, I love you. Cagis sih setuju ya sekogong nih. Hadiah. Setiap malu munyin jam. Tapi tamak ikan ada kesimat yang gitu. Wah, boleh coba wah. Petang jelema itu. Suud monto magonjakan. Suud monto magonjakan. Swadarmané jua élingi. Nah, swadarman raga dadi sisya dini to ingatang basa bulan raga né nyepung linggih idané. Ring nusa tiang makena. Adané lo dini di nusa ngiring sebenarnya. Ngiring ida dané guru. Saja lo, ida sané madan sisya kesayangan. Ledang Ida ngamicayang. Sahananing sisia dini lo, sami bakti ring Ida, Ida suéca ledang mapica. Ida klintang luih, nénten wénten nyamin pada. Saja lo, do ané alih, sakéwala ané jani lo. Keton boto kok kawéntenan Ida né guru dangan. Sakan ucam nang ring sajeroning kayun jani lan Ida tunasan apa mawinan tu jalan. Sajan pang sing ulian mok, pang sing ulian yang ngrereh kawibawan Ida Dané Guru sing kéto. Ngudiang to bakat panjangan. Saja lo, men kénkén. Jalan imbang jua menangké. Dapat, dapat, dapat imbang saking satinuangan. Jalan, Mak. Di gelis. Durus-durus mamut titiang sisia makakali sampun sayaga nama libur sebab jilat sedia. Nyoyong banget kan. Sayuwakti Ratu. Prasangga titiang. Anu kali wala makarwa iya tan sisa. Mangké titiang guru. Wali wali. Ratu titiang. Makarwa yan mingkene ayu, ayu, pingani ketunaning pariati. Duh, kapan titiang pacang purun swadarman titiang dados sisia niki bandar. Wali. Iwalante kakena. Ila rama ya bapa, kowe praya akenu wirasa lawaningani. Angé durus guru, titiang kasarengin mok titiang sampun sayaga, pacang ngiring angé durus. Bakti titiang guru, nénten lian. Nang didin, nah. Nggih, demen ngiring guru masalah. Yén nyai ngelah mirip ané mata, ngelah di mata. Madué. Motoléan apa? Api cingak tiang. Aduh. Yén bapa nang didian. Yang mirip jam-jam. Biasa kan maceki. Ya. Pas sekarang beli badong kan maceki di belakang. Jangan bilang begitu, nanti murahan ya. Yén bapa sedeng ngamatan mararian, ngidek sepak-sepak, mungut biasa. Tiang niki sampun waktunya pulang. Sampun waktunya. Sudah saatnya pesu. Sampun galah, pang tan sangkaning titiang kasarengin mbok titiang ngrereh kawibawan dané guru. Oh! Aliwaran makuruwu pingan. Ayi titiang. Oli sapuiting sira rama ya bapa iki. Menawa siapa wani ngruwentenang sira iki. Yén amuniki swibawa don maning marurama kawéntenan silih yang guru. Saling ke manusia. Wateking buta, budi kala kalinggih setan demit makabeh. Natan lawan sira iki. Mayu adi ratu wantah kawisésan kabrahyan kasidinan silih yang guru nika sané mawinan nénten purun pacang malelian majeng ring guru. Titiang. Kaya mangkana wayu pingalikun punaning karya. Duh, kapan titiang pacang guru? Liwat tilu rama yu bapa ngrasa kapenikanan raja busana paliwati. Sayuwakti Ratu. Ah! Ayo kayang siapa kantun pelingan. Nah, Ratu yan muniki swibawane Ratu, yan titiang ngantenan sakadi Ida Sang Hyang Bairawi mapaleman ring sri hyang. Sayuwakti. Daging sayuwakti, sakti mawisésa, luir kabinawa ngan guru sakadi mangkin. Sira purun ngan guru sakadi mangkin. Luir pradnyan pinganito, mamuji-muji sira. Boya titiang muji-muji Ratu wantah seka wénten nyatu ningalan. Daging sayuwakti. Yayan tuni mangkat. Angin. Loh, enak kut muri lampah sira rama ya bapa. Durus lumaku ring saluran apa? Kita watu dari lawan sira rama ya bapa. Angin durus bang yang titiang ngiring kasarengin mbok titiang. Loh, kasenian pengan. Angin durus. Sampunang sumandak saya malih. Déwa Widang sampun majanten Ratu pacang macinta. Oh, ngaton-ngaton ikanang wewidangan jagat nusa. Sayuwakti Ratu. Mapan sira rama ya bapa wali-wali. Asapunapi? Pinaka panguasa, pinaka panguasa nguasi kanan jagat nusa. Wantah guru sané nguasa-nguasi wewidangan jagat nusa kaya asapunika. Komen spill ya. Ibuska janung kabeh matan wani. Pacang turun Ratu, ya namun. Tapi yang kita pecah. Wéh. Sareng guru ke WC. Dan kénten. Dan jagoan, masa tiang orang kita kencang, orang dianya pengen pipis. Apa aja kencang. Maksud tiang dan kénten, maksud tiang, tiang di tengah, guru ngisiang kunci, eh. Apa ngisiang? Nggih, pintu, eh. Tiang ini. Oh. Iya. Lan mingkene anu widangane jagat nusa diraja. Sapunapi ya namun niki kawéntenan jagat nusa né kekanten. Mirip sebet yén ada ujan uga dadi. Ratu, niki samaka wau ujan, Ratu, pican Ida Betara, titiang rima. Ning sing kada lén mapan patemon, pangadeg ngenematan bapa akasa kedekin matan. Niki maraken sarana ngadepan Ida Ibu Kasa dalam Ibu Pertiwi, Bapak. Yén muni nyibang ujan ngirim sebet karo ujan. Nah, yén sebet ni napi nggih sebet tiang? Apa sebet ni? Iki kapan songket sudah dikena yé. Sama songket tadi baru beli. Malu bos benih umur kami. Bisnis ya, Mai. Buka munyin bapa dengan Punapi, Guru? Patemon sanang atas bapa akasa kedekin ibu nematan. Ini lakar nematan. Tolong nematan. Sayuwakti sarwa prani sami marasa égar sing serjolo manahipun polih raris merta. Yén bena idup dini nematan di bumi buka dadi. Inggih. Yén ané ngaé luwung nematan bumi ini. Yén ngaé nematan jelek di bumi ini. Sira ning aryan kempang. Lho. Wantah manusa sané ngaé luwung, ngaé jelek di manusa. Mapan di manusa bekelné nematan bayu sabda. Inggih. Telu bekel di manusa. Nggih. Ketiga, ané kapertama napi? Apa sih malu? Napi pertama? Mana? Nggih. Selanturnyané? Apa, Bi? Dok. Nggih. Trikaya parisuda. Niki nak titiang, ada titiang netes uning, Guru. Kéné penyeletan di dalem nampi pemberangkat. Mon pemberangkat. Waduh. Kita bisa kesiap. Kawan penyeruan lah. Tapi sana kekayunan singgih. Kéwala pariwaran maka. Sayuwakti. Bakti. Nganika menawa nakan sing teka nggih. Napi jenengan? Sebet bapa sing teka. Tiang nénten nepuk Ratu, sakéwanten wénten sané suksukal ring sajeroning manah titiang dumun ramé. Dadi cocok atur-atur apa? Apa kang nimitanian? Menawa ring endi sing sali gedhenanya ngelarang di tangan. Ajah, ajah, ya. Ya. Napi mawinan asapunika nigayang resikian titiang mangda titiang dados guru ngemang ajah-ajahan, ada pekeh salah guru ngemang Pertiwimba keken sisian Idané. Mirip apa? Apa tunas apa sing pangkéngkén besing, Bin? Yén pidan mirip. Mirip bunga. Nggih. Sing kena pan kena. Ngledek sing kena pan ané teka mai. Sanawati Ratu. Dawan luh, pidan puntul liun sisiané, ngedék sing ngidang, nepuk sing ngidang, ngledek sing ngidang. Mundur akéh dulu. Yén sakadi mangkin nek besik tua kena ban ngedék, Atu Guru. Déwa Ratu mo, adi kekéné mo. Napi mawinan Guru? Malu mengutus sira tegese keranyang yani kéné. Napi sané élingang sira Hyang Guru? Ada kalu anu mungaran Paranu bucik mriwun pada beliau sibuk makan. Yéh, né sing ada lén, ané éling anu nggih Ida, mapan Ida éling, mapan ada sang maraga sunipi. Kéwala. Ya. Kéwala bapa sing bani lakar. Ah, inggih Ratu. Wantah ngantenang nguduh sekali. Napi sané piragi Ratu? Yéh, dané dong Déwa Ratu, né telah sisia dini dong kema madadi sisia. Napi? Kaki pancing lantar mina bapa kuang lain. Ya, saya kali ini yang dulu. Muda mirip nu ada sisian bapa. Oké, Dot, ayo yang dulu. Lakar aja, apa masalah? Ngebut tuli. Mata koyalan sisian. Nah, jani bén kuda nu sisiané. Jani lan kaokan. Teturi pajalan sisiané. Adi onyang kema apa kémawinan, apa penyebabné? Pang sing moco tinggal bapa kéwala Gusti Dadian. Ada bapa. Nah, pang tawang ada ditu dia tawang apa sih? Sajan kok Bang Yang titiang uwih ngadin-adin titiang, Guru. Duh, ijo kadén laku sisiané ajak makejang tuh. Lah, adin-adin mau ajak makejangin lo. Dap, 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 padéwék aja tangkil ring guru lo. Mai, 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 lo. Iya. Nah, pang kéto lo, mai, mai, tulung, tulungan malu. Mirip kari nyaluk BH sisia. Nah, niki sampun makecil. Cingak-cingak dumun sisia duwé guru, malih kuda niki kari. Nah, negak-negak nang gila. Liang ibadi tongos tu. Eh, sisia besik milu nang ditu nah. Nah, Nyai lu. Jani pada cida Nyai matur, Nyai matur. Matur nang milu. Matur lu. Nih, nih, kéngkén nih. Nah, nih madan sisia punya. Sing ya punya lu. Kéngkén. Nih, bawa ciri nengo-nengo kayun iya nih. Sayang linggir. Nih, bawa mekat, teka mekat besik, teka mekat besik. Nyi, nah. Eh, nyi, gerang medrek, nyi. Dingahang, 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 dingahang. Sing gerang medrek. Apa? Nah, ini udah tiba, bapa mecil nyi. Apa nih pecil guru, eh? Weh. Oh, mecil. Iki cingak nah, sisian guru, oh. Nah, ija nyi nasi mau blonde nih. Hah? Duh, catok iban nyi malu naé. Sekiranya pesu. Sisian. Ah, demen liak matah nih lo. Liak di luar negeri itu. Eh, gua mana sepuluh? Sepuluh dia. Tuh. Ben kuda sisian bapa. Oh, mana? Ben kuda ada ketenan. Enam sisian bapa. Ben enam, one, two, three, four, five, dah mau ya. Yeh, rai do nyiki tu. Dong Déwa Ratu mah, ben enam ke nu pidan kadén ramé mah sisia, eh. Oh, pacang sing nawang apa kadén mawinan. Dong Déwa Ratu. Ya namoné pican Ida Guru suba madan bek. Saja. Wah! Sisianku para sama yan wingkini, enak kuwi kakena lingan emas peluna. Nah, lho, yén kok kéné unduk nyainé mapan nira bapa nauni bek-bekan kuping ini kadang dua. Bapa nak ngapa? Kéwala pang sing pelih pan bapa ninak ngana madan pejalan. Jani lakar ajak bapané maseselah. Seken apa tusing sisian bapané makejang ditu di griya. Nah, pang sing nuduh, pang sing ada bukti yang gangsaran tindak, kuang peminah. Yo. Jani lan menung makejang kutug pejalan bapa. Maseselah ngalih ané madan. Nah, jani nyai ajak kemo ngalih kasugiatané bukti pang sing nyén makadén-kadén. Sajan mo. Yén kéto munyin bapa keteting nyai ajak. Yén mirib nyai, inut, tan sedina. Nah, nah. Kena lawan kira-kira. Nah, yén amonto banang bapa ngomong. Kéngkén nyi, nyak nyapa sing, ngiring nyapa sing. Matur, Lur. Sajan. Luir gargi tur wituas ira gedé granyang. Pangrengok kena matur watekin sisian tumpah. Nah, liang, liang gedé granyang, miragi atur nira. Boleh. Boleh. Makan itu. Boleh kena kasih sayang. Nah, pang sing tawang nyinyen sisian gedé granyang, jani réhang pangliakan nyainé, pang sing ketara nyai lo. Mungkin bapa mirib muka memang nyai. Nah, mirib amongkén bapa bang suba ngomong nyi pepelajah. Amongkén bang nyi ngresep kan pepelajah né orén bapa né. Jani boy dé maka bisa né. Titiang. Sampun nang guru semanang saya ring sikian titiang. Itu sebenarnya. Nyam, nyam batis ya Allah. Nah, jani bawa bapa ngomong penugrahan seneng, seneng iban ni lo. Nah, nah, besik, besik kenah ni lo. Nah, éngkén, mbok kerasa benyi. Nah, tiang icén nah guru, banyak tiang jegég asli. Yé, cara tukang apa bungkot kéné. Tas man penugrahan. Wah, apa gedé pisan. Nyi nagih penugrahan apa sih? Eh, coba dengan coba cerobohan. Sayuwakti. Yani. Jadi tolih pecalang adé-adé né. Maaf, suba bang nugrahan. Oh. Ketua. Nah, bangké suba lo. Jani gedog kebisanné. Jani, oh, nyinayang baktin ngiring guru. Kéngkén jawabanné. Amah, amah, mbok ila. Selep, selep penglayahné. Nek, nek, tis ila. Nah, pakai tu belum nyatur désa, Nyai, besikan kenehé, bulan sarira, bang apa. Ini siaran langsung, Nyai, siaran langsung. Bang sarira, Nyai, tasak ring sajeroning pangiwa lo. Duh, sampun samian, satinut sampun samian ngiring mangkin. Pada nggih sayuwakti samian, sisia guru bakti ring anak guru sakadi mangkin. Amun niki kan kari sisia guru. Nah. Ratu Guru, yan amun niki sisia napi malih sumandang saya, ngiring-ngiring ngrastiti titiang ring sajeroan. Sayuwakti wéhnipun pamargi. Sajan, Wong. Apa ngalih anyamatan? Né bangsa kawan buduh jakan. Sajan beneh, Mbok. Pang mabukti, pang macihna. Napi sané mawinan kénten, Guru? Mirip lakar padi. Nah, yén bani campah. Ratu. Yén suba dadi bantan. Sayuwakti sami pada rauh. Bebangkian-bangkian titiang pacang ngemban tur bani nujuin genah sané katuju antuk sisia bersama. Ah, inggih Ratu, yén sampun nika Ratu, Guru malinggih dumun niki. Masa kéngkén titiang mangda ledang, Guru nekain titiang. Daging sayuwakti sampun Guru sumandang saya ring sikian titiang kasarengin mbok tiang. Inggih, saking durus Guru malinggih dumun. Nah, Mbok, jani raga matugas jelas mani pada sisia-sisia. Apa mawinan sisia udah mekar? Apa sing udah alur, apa duduk jalan? Sumping. Bantal jajoli. Aduh. Asik. Asik, saya ikut satu. Yehe. Biar tambah semangat, coy. Lanjut yang gambar yang kedua. Langsung. Langsung, Li. Yehe. Jangan duduk, bin sabar aja, bin nyalain, nang. Asik. Cek mula manis. Asik. Kabar juan. Yang penting pejalan nih, agak pelik nih. Saja, Ci, tepuk tangan pun buat nomor dua yang sangat luar biasa ini. Né mara-mara madan Désa Sidan, Plir. Jeg mungkin ja ujané mara sida mamargi antar Calonarang sangat luar biasa. Nak sesida-sida. Saja. Niki playground kan sih, Pak? Né mara penonton yang sangat luar biasa, mungkin. Yastun sabeh biar belus ke di tengah-tengah sini. Né seken-seken supati ring linggih Ida Betara. Saja. Ané ngranaang cang demen, Cér. Cén, cén nang demen? Wénten pemudi. Oh, pemudi, Plir. Ya, sing pelih pemudi né makacamata né, pengabang beda mah. Oh, di belakang. Kenapa cang demen yén ada penyanggra seorang wanita? Kenapa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Asik. Cara marah lu, oke. Saja di belakang. Yang kedua, makacamatanya, makacamata, Bu. Hah? Abang wedang. Saja. Orang majedog wedang, makenyem kayak tepung manis rasanya. Sing semua bunyi kopi pahit saja. Itu luar biasa, Plir. Yang dini seorang bajang-bajang, Plir. Oh. Yang itu seorang sulinggih gitu, Plir. Cok awak sih, sonyang. Oh, sulinggih. Jangan sulinggih itu sih, oh, sih. Oh, artinya sulinggih ada bajang. Tongos kena. Su artinya luwih, linggih itu tongos tegak luwih. Aduh, betul. Penonton dini seret. Oh, ada masih. Oh, tamu Jepang ya? Oh, kalau tamu Jepang sih kajo. Cén. Nih, si kajo ibu, si kajo. Jepang. Tuh, nih, isi sound system, kan? Iya. Ini spesial dari India. Gitu. Guru Drona. Wih, ngalih pura ini luar biasa, Plir. Ah. Yén pidan raga ngayah mai, ujan apa mati lampu? Bilang mati lampu, Plir. Mati lampu, Plir, itu jadi ujan. Artinya, untuk mencapai hal yang luar biasa penuh halangan dan rintangan. Padahal bos siap banget parkir berdua orang. Saja. Karena ujan balas, terpaksa beten. Bin berjalan masih. Ya di nuli bin berjalan. Nah, kalau gitu. Pura apa dah nih? Pura Puncak. Nah, Puncak Sari. Puncak. Puncak tuh dari kena. Sari, ya? Engkén carané pang masari, pang nyak mabunga, mabuah punyan-punyané. Engkén carané? Harus ada ujan, mara nyak mabunga dan nyak masari. Oh, gitu. Itu luar biasa nih, Plir. Patut sebelum cang tangkil mai, Plir, cang maan ka griya malu, Plir. Apa lagi mau? Ih, yén raga ngigel ka daerah Sidan, nyén sing nawang gumi Sidan. Maksudnya engkén? Gumi yang sangat luar biasa, gumi sangat kuno dini, Plir. Kuno engkén maksud kuno tuh sudah berusia tua gitu. Iya, berusia tua. Engkén tuh. Yén raga ngigel ka Sidan harus bisa tata titi raos. Emang sor singgih basa. Sor singgih basa, tangkil cang lu ka griya. Pemelajah bahasa halus. Oh, belajar bahasa halus. Saja. Engkén kalau itu. Yén raga tangkil ka griya, Plir. Hah? Yén di griya nepuk nak dia paling ngisir ni nadané. Iya, maraga lanang. Atu kakiang. Atu kakiang. Oh. Yén maraga istri ya, Das? Atu niang. Atu niang. Oh. Yén okan ida nama bawa dua putra. Atu aji. Lanang. Oh. Ada istri. Atu Gus. Eh, ada atu biang. Oh, atu biang. Oh. Yén okan ida ni Karyano, mah? Atu Gus. Istri? Atu Gek. Oh, yén madué oka alit. Atu masih ya. Aduh. Atu Yul. Nah, kan liwat cenik masih ya. Men di samping griya kan ada puri tuh. Iya, ada puri, Plir. Hah? Yén cara raga di jabanan kéné, Plir. Man? Yén ngubuh cicing kan cicing adané. Man di puri apa? Iya, yén di puri ngubuh cicing, sing nu madan cicing. Apa? Ciko. Apa ciko tuh? Cicing cokorda. Jangan ngaé cicing cokorda, berarti nih saya ngamah umah cangké sing ciko tuh. Apa dong? Cipi. Cipi, eh? Cicing pisaga. Ngaé. Nak mula kéto, Plir. Ayo. Patut cara cang masih iseng mara, Plir. Cang kan iseng beli nasi mara dini. Di jo. Di beten atau di, Oh, maan beli nasi, ci beten? Iya, daerah Sidan, ya kan, maan beli nasi, bas jumah bas mat jak lawar nasi beli cangé. Beli nasi. Beli nasi, kéné cang. Bu, Bu, cang rumah sajang kalih nggih. Oh, si beli nasi. Ah, 15 siki, 10.000 siki. Oh, 15 tadi sik, berasa tadi. Tadi sik, masaut pedagang, di 15.000 wék tiang nggih. Begitu nggih. Saut cangé, Bu, ya di 15.000 wék, Bu, sing murah nasi cang no, kita cangé dagang. Sing kéto maksudnya. Kenapa wék? Wék itu adalah simbol pangkana banci, menawang nécén di 15 tali, nécén di 10 tali. Ning lah nasinya. Ci. Adi ibu nguék. Kéné contohné, wah. Ini contohné. Ci beli, cang misalnya dagang saté. Dagang saté. Ci beli saté sik, cang. Oh. Ada saté 15 tali ci beli besik. Oh. 10 tali ci beli besik. Oh. Bang cang ci. Wah, né saté 15 tali kelag cang katik né. Oh, ada saté cang kelag ci kan dagang saté, saté ci ya kelag. Ada pang kena banci minggat icén ji 15, icén ji 10. Oh, berarti yén ben mani cang meli bébék muani jak bébék luh, dong ke kelak ci bong gitu. Sing kéto, lah mati to. Pang kena banci nawang icén itu. Déwa cang. Oh, cang ngerti, Plir. Iya. Ben mani ke buaya beli cangé. Iya, Mas. Kelak sak bong nah. Cang amah gén buaya ci. Ci kena ci sing mengikuti perkembangan teknologi. Adi kéto. Sing cara ibu-ibu tuh. Engkén. Selalu dengan gadgetnya. Oh, jadi ibu dari samping ada tuh, Plir. Oh. Rabin ijo kadén apa ini kan ngisi ya? Nak mula kéto zaman jani. Zaman jani, engkén. Zaman sosial media. Saja. Kurang cang jumah apa contohnya, Bang? Engkén buat jumah. Cao. 5 hari, 5 hari sing mulih-mulih. Halo? Takon masih. Oh, saya takon ngo. HP-nya 5 menit hilang kan bukan cang masih. Kawan. Sekan. Oh, ini tadi kejadian dulu semangat. Kan dulu semangat. Ada bangun. Nas biasa kan raga muani nas sakit. Uyang-uyangan. Paling main kopi. Angin kopi. Loh, main kopi sih. Mas Saud yo. Ini apa nih? Sorry ya. Kita nyangsot. Ini cara cerita masalah lain kini. Bu, kita banyak kan nih. Kondean kayak nasi begini. Oh, TikTok kan ya, TikTok, TikTok, kita ini gini loh. Cek ngigel, tak, tek, tak, tek, tak, tek. Sak pasang cai. Ini cara cil. Ada yang yogi bahan bisa TikTok kan? Saja. Pang mesin dia, dia. Jedok, kita aja masih sampai. Si barang mau TikTok kan? Apa cai? Bancang gedé sindir cai ya. Ini cara cil. Lagu Bali ya. Oh, lagu Bali. Ada zaman cai ulin karena susayang. Oh, susayang tuh. Oh. Oh, musik. Luh Putu kurenan beliné ané jegég sekali. Gaénang ja beli kopi sirah sakit sekali. Oke. Matiang malu HP-né pang bedikin nelahang kuota. Pang payu meli baas, payu nyakan, payu makanan, tusing makenteng. Iya. Ngapain ja iluh? Oke. Matitokan, runguang pianaké, runguang kurenané. Iya. Kurenané ilang. Oke. Iluh sing matakon, yén HP sing tepuk iluh jeg kerauhan. Ingetang gaén iluh is bilang bangun semangat. Nyakan, nyakan. Pasang seduk saja. Ada pasang pianak, ada pasang kurenan. Ke iluh ngenehang basangé pedidian. Mas Saud, ini cepok cang sing ngomong. Ingat bener. Awak nyentano. Awak nyentano. Nyentano, Jibril. Udah, nasi pada. Mencuri aja, Jibril. Beli Lodtunduh. Lodtunduh? Tahu. Apa dan banyak, Ci? Banyak Gelogor ini, kan? Gelogor? Oh. Yén cara di Sidanto Gelogor tuh kandang kucit. Walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Kurenan cang mau nawang, Ci. Uli ja, kurenan, Ci. Walaupun cang orang Ci kucit. Aja, aja. Kurenan cang. Uli dija. Uli kabupaten yang kaya. Ija tuh. Waduh. Ija tuh. Sangé. Uli di Sangé. Oh. Oh, nyak bebojo nyak kucit di kandang, Ci. Sing aya dan gumi lén nak Sidan, kau bos nak luwung dan cang uli di Sayan. Oh. Sayan Banjar Pandé. Oh, Banjar Pandé. Ya, jelas. Apa artinya? Pandé artinya pintar. Kedua, Ci. Dua, dua. Oh, sekan, Ci, dua. Iya, makanya cang dong metakon ya, Ci. Apa ada, Ci? Masa ada karya agung kéné, Plir? Hah? Pasti ada di badan Sanggar Surya. Oh, jelas. Hah? Sanggar Surya? Oh, pasti di Sanggar Surya. Adi misi di Sanggar Surya, misi biu lalung. Oh, ada Ci dua. Kan cang apa, Ci? Iya, cang nak ngetes nak uli di kandang kucit, eh. Maksudnya apa artinya biu lalung itu? Iya, jelas. Biu lalung dibagi menjadi dua suku kata. Yaitu? La dan lung. Artinya? La artinya melah, lung artinya lung, ya raga mayadnya mendasar ban keneh melah dan lung, astungkara rahayu. Kawan. Ci bes ruwet. Di ruwet. Kenapa disuruh dia biu lalung? Kenapa? Karena biu tu sing mau baju. Coba biu tu kapot di tepung sing biu lalung adané. Apa? Bodoh. Awak, Ci. Biasa zaman kerja, Ci. Apa? Adi bisa bangké kapot di kain putih. Putih artinya suci, né mati né séda payu jauh tenah, né madan suci. Ci bes ruwet. Adi ruwet. Yén bangké kapot di dalam biu kadéna sumping. Wah, cang apa? Ci ke gumi Sidan, Ci nutur sing. Sing nutur kan nak logika kan do. Logika. Oh. Tuh orang Ci logika. Man? Ci bes dini ujang si taring naik. Taring ini kan anu nih, taring biasanya artinya caling. Caling, ya? Caling tuh artinya kok simbol kewibawaan. Kewibawaan itu nanti. Ya raga, mayadnya, ada yang jadi perumahan di pulau. Saja. Ujung kan namanya caling depan rumah berwibawa. Wibawa, wibawa dini. Oh. Yén cara cang sing. Apa? Kenapa nak ngaé taring? Kenapa ngaé taring? Anggo tongos ngetis. Sing kéto, beda apa tongos ngetis? Apa ngawal? Ci ngalih calon. Apa kan ini? Ci ulung seken apa bobok né? Eh, agat sing bibih ci mantap, bibih ci mantap, makeladan seken bibih ci, Bing. Aku ngen, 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 ngen. Ngen, ngen. Apa? Ngen, ngen. Apa? Sing, coba ulang, Bing, ulung né. Apa? Agat balik langsung mama kok. Apa? Mama. Mamanya itu berarti ci. Én mama tuh dan mama, né baju putih tuh mama adané. Éngkén batis ci. Ah, ulung ci mara. Yén mama tuh dan mama tuh mama, né baju putih tuh mama adané. Agat sing bibih mantap mara betén ci. Nyek, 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 nyek. Man, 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 man. Pak, mi, bang, oh, Pak, bang, oh, bang, oh. Adi misi naga, mi. Eh, yén mangan saté, mara misi bao. Si mi misi bao. Nyek, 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 nyek. Oh, hidup dia. Né bao, né bao. Yén bao to mangan saté. Eh, iu. Wah. Sida. Aca ada jak buduh cang di jak juga. Bah, nyek, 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 nyek. Nyek, mana dong, nyek, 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 nyek. Adi misi tuung dia, cén tuung masa di pura mana tuung. Sing, nak, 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 nak. Hah? Ci menang ci nyedut bungut. Ya, mana apa? Ya, munyin jelema, cang bisa ningeh munyin ci, cang sing bisa ningeh. Ci nggak bilang mau kerah main nih. Ya, terus bungut cang ubat, ubat abet nih, oh. Hah? Cang sing engken. Ada sing engken? Ya, terus bungut cang jelek, jelek, eh. Engken. Tapi iya. Engken. Eh, ada pengantin baru. Pengantin baru. Engken. Bungut mang eo kan, Bos. Bejak tuh. Biasa cang isi di mau kene. Sing. Engken. Sing, sing kan? Kang. Engken. Saksi kang nganten. Engken. Nah, lima aja. Oke, nyanyi kurang sih tuh. Sing, jangan ada. Maksudnya ini tuh? Lima aja misi buong, buong. Oh, mau misi nganten, misi buong. Buong dia. Liu saja makai. Banyu tang aden. Kunci orang buong, baru. Nih, lima cang nih. Kengken lima sih. Saksi cang aden nih. Kengken lima saksi nganten. Misi buong, buong. Oh, sekonen yang nganten lima aja bantu klung. Ah. Wah, tuklung. Oh, pangingat yo. Pengingat bahwa raga nganten lima harus tuklung. Sing itu bodoh. Adi mesti, oh, bojong ya sing nganten. Sing, ya ampun. Engken. Lima cang. Engken. Saksi cang nganten. Saksi nganten, eh? Oh. Engken. Misi buong. Oh. Oh. Pas sing nganten, oh. Pangena kita saksi cedap bunga-bunga gimana? Oh, saja bungung, bungung. Oh. Oh, niki yang pengantin misi bungung gitu. Tapi bungut yang misi aungan gitu. Apa maksudnya? Nih, lima cang buong, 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 buong. Bu, bu, oh, oh, buong, buong. Iya, kan bisa orang ini. Oh, bungkung. Oh, bungkung. Kan ngerti nak alit namanya ini. Oh, bungkung. Oh. Oh, itu, nah. Ah. Dia emang ayah midang, mai. Oh. Adi cang apa biasa cang matakon bibit bulan ci patuh kene. Dani cang aken ben kuana bekas uliang cang yo. Jang uliang. Uliang ci nae. Bembat cang ubuh yo. Kadang ci apa ubuhan kurang ci. Ai alo-alo gitu ci. Anak pengantin baru, kowe. Apa pengantin baru? Dani cang nganten. Oh. Ben mana cang apa kenyal. Mau kenyal, eh? Oh. Hah? Ben kuat cang bilang kenyal. Apa? Adi bilang apa yang ci? Sing lah, Bang, sing lah, Bang. Sing, yang anak, yuk, malam, malam pertama, oh. Oh. Ah, malam pertama. Nak, Bang, jangan tinggal yang oh, oh. Apa? Oh, oh. Apa tuh? Yén nak, yén ada, nak ada bagus, nganten aja nak Gusti, malah lah oko, ci sing lah oko. Sing. Iki. Nah, ajak udah jangan. Oh. Anak rencana malam pertama. Malam pertama. Nggak banyak udah yang oh. Oh, pada saat malam pertama, udah dia gogo. Oh, kego. Adi gogo, kurang cim iya aja. Itu maksudnya gogo. Apa aja tau? Yang malam pertama. Ci malam pertama. Pertama. Engkén. Banyak kurang jangan oh. Oh, oh, apa? Oh, oh, oh. Oh, gending Bagus Wirata. Oh, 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 gitu. Eh, kalau emosi, Mas, ada bilang gitu. Eh, maksudnya, oh, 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 mau elek, elek. Wéh, wéh, minyak. Murah. Tuh sing oh, oh, tuh kode adané oh, oh. Nyén tuh né ci dingeh prana, né ci dingeh. Nek mulai yang ngomong-ngomong, ora dia sing ngerti, oh. Bungut ci mau pelisut dah, ini. Makanya ci ngerti, kan bungut yang lain. Cang sing kan ngapa bungut ci? Hah, sing kan? Bungut, apa? Wah, oke, wah, oke, apa, Wan? Apa nih? Nyonyo, nyonyo. Wéh! Ci, di ajang di Jawa Taro, ci ngayah nyonyo, nyonyo, ci. Nah, nah, ayo, ayo. Bos, tepuk, bos, tepuk. Muntuk sing ngenah tuh. Apa nih? Bangkéang nih. Ci, coba, abang ci kode, kode ci. Abang ci kode, kode. Ah, kode. Apa, Bang? Apa? Aja nggak mau maju, injok aja. Yang, yang. Eh, oh. Oh, ada yang anyar, kode udah banyak anyar. Yang, yang. Oh, yang, yang. Oh. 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 Oh, goyang, goyang. Goyang. Oh, udah ci goyang, udah ci kita, oke. Yang, yang. Yang, yang. Ah, yang, yang. Mati aja lampu, Mas. Oh, tadi mati lampu. Bos yang baju, kan? Ngenah, ci. Ngenah, yang baju. Oh, di. Yang, yang. Ah. Nyok, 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 nyok. Nying orang itu. Ya. Oh, ci orang ada nyok, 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 nyok. Saut aja kurang, oh, kode itu. Ah. Saut aja kurang, jangan. Ini berarti. Nyoknya, nyoknya. Ah, ci orang nyoknya, nyoknya. Nyoknya, nyoknya. Ah. Baru langsung melakukan aja. Iya. Nyoknya, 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 nyoknya. Nyoknya. Coba awak nyoknya, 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 nyoknya. Tapi demen nak ngangkét, Cin. Demen, no. Eh, rasa sebet ngangkét itu mun sing ada, wano. Adi sing. Adi sing ada. Eh, biasanya raga suud ngantén itu mikirin utang. Apa pikirnya? Utang. Liu lah ngantén, Pak Ci. Anaknya apa pikirnya? Utang. Ini gedé, Ci. Alah, wah, lah, ayo, betul. Adi gedé, Ci. Masa utang, ada pikir, oh, dia yang uno. Ih, cang suud ngantén, kenapa cang mikir utang? Karena utang cang gedé suud ngantén. Udah, Ci, lah. Cang lah 120. Oh, 120.000. Bébék sih, sama bébék beli. Sama beli 120 juta. 120 juta, Wan? Au. Juta, eh? Juta. Wah. Cino, Ci. Woi, Wan, kenapa, Wan? Apa nih? Mau inyuk injek. Anak, saya. Ayo, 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 ayo. Yo, 120 juta. 120 juta. 120 juta. Cang bén liu, nah. Tuh. Cang nyewa restoran. Oh. Anggon resepsi itu. Ah. 150 juta. 150 juta? Ah. Juta anaknya? Juta. Wah, bubuh bilang mau ngelangi duitnya. Mau bubuh dia nganten mau? Sakit tuh. Masa anaknya 120 juta? Nak yo 150 juta. Ci, paling sing 180 sih. Sata. Liu nah yo. Ci kan artis nganten, Ci. Hah? Ah. Siapa orang biaya apa? Sing ugu, cang, sing ugu, sing ugu, ci, sing ugu. Mang Alif ya orang sing ugu. Ayo, ngomong sing, oh, jangan orang biaya apa? Mau. Jadi nganten. Di rumah sakit BPJS, aduh, yang mana? Lemah-lemah. Oh, nah, itu udah nak nganten sama BPJS. Yén mreksang bibit itu kalau cocok mau BPJS. Dia nak di rumah sakit, jangan enak-enak, jangan. Iya. Bu Oor, Bu Oor. Oh, ci nganten nganggo helikopter, orang sing lah apa, ci? Eh, helikopter tuh mahal nyewa. Tegah dong maksudnya. Sing emu jangan eno. Engkén. Di rumah sakit jangan en. Aku nganggo helikopter. Sing. Engkén. Nah, eno mbok jangan. Engkén. Bu Oor, Bu Oor. Oh, ada ngelah rumah sakit itu kurang Pak Koster, eh. Bu Koster, Bu Koster. Oh, nya. Oh. Oh, oh. Apa? Oh, Bu Dokter. Ah. Ambil mani ada Yona translate mungkin. Ya, oh, bungut yang ngurut ini, yang jelek bungut yang ngurut ini, mani al ganti yang bungut yang. Bungut apa, Ci? Bungut mémék ala bungut yang. Mun mémék, Ci, sing bungut tuh. Ah, iya. Itu mémék orang, Ci. Bungut mémék, mémék. Ah, oh, nya bawa orang angguk lagi, wek, wek, wek. Oh, koko, koko, ada tuh. Ah, oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, bébék. Oh, ya. Oh. Ada, ada. Eh, men ci uli dija ci, Mang? Dija? Oh. Ah, uli Julung, malah cocoknya uli di Cumai. Ah, ci uli Pejeng, ci. Pejeng, ya. Kecamatan? Paren. Hah? Hah? Apa tuh? Ci kan uli Pejeng. Oh. Kecamatan? Paren. Apa tuh Paren tuh? Tadi singkat-singkat gitu semua. Pak Aren, Pak Aren, saya awas ke kamu. Aduh. Tampaksiring, Pak Ring. Ngawang-ngawang. Wah, jangan ngomong. Coba. Tak munyin Pejeng, singkat, padat, jelas. Contohnya, Pak Ring. Kaya orang Sidan. Dan. Oh, berarti yang orang Tengkulak jak Bangli. Lakli. Oh, naik. Oh, mancing-mancing. Main-main banyak membeli. Oh, pantas cang kena ortonya jak ada Pejeng. Engken. Ketemu di perempatan Pejeng. Ah, perempatan Pejeng, ya. Jadi deh, kekang niku cedek. Apa tuh? Apa tuh bahasa aja, ben, ben, ben. Mana ada Pejeng singkat padat jelas. Ah, apa? Tiga dedek, kekang niku cedek. Oh. Pekan meli paku wangun macak bedek. Ci, kalau yang Pejeng saya ngerti bunyi singkat, ci. Coba, ci ngomong gitu. Belang-belang banyak memunyi di sidang, ah. Ada belang-belang, kan? Sing awal, ya. Oke. Nah, ni kan bisa ngeling gara-gara ci tu. Sing mulian cang, oh. Oke. Apa nih? Mulian bumi sidang ni, oh, wayah. Wayah ni tanah, beton, karpet. Belang-belang banyak munyi. Oh ya, ini maksud ci. Maro. Oh. Oke. Bumi sidang. Ayo, main bodak kamu ni. Sing, sing. Bekatos ya, bekatos ya. Tidak belek ya. Gitu. Oh. Adi ci orang serem, ci mau kesiap aja. Aku udah bunyi. Siap. Anak kuat yang pembanding orang bumi sidang itu serem. Jadi ngorin. Mémék. Oh, bébék ci cén orang. Aja bébék ci yang ngorto. Sing. Mémék. Oh. Oh, mémék. Harus dini ya, gén sih. Ngerti, boy. Oh, aja mémék ci ngorto. Oh, engké pada mémék ci. Aku yang ini pas yang am dalam ginjal, boy. Oh, takon, oh. Oh. Engké pada mémék ci. Mang, mang. Mang, mang. En. Hah? Apa en tu? Ada mémék ci en. Apa en? Ada kita. Apa? Ada kedék ci di camot. Eh, camot takon en tu nyén. Jangan jauh bunyi mémék, jangan. Oh. Oh, engkén. Oh, berarti enak cunging orang engkén, en gitu. Yang orang nyongkok di WC. Oh, oh. Oh. Lu kan? Ah, ini pada mémék ci. Mang, mang. En. Oke, ci kita cari besaut. Cang ni lorong ci. Ci jadi mémék ci tu. Ada lah. Mang, mang. En. En. Oh, gitu. Mang Ijal yang ni mang, oh. Oh. Serem ni, Mang. Serem ni. Oh. Au, Mek. Oh. Kak Ijal mang si Ijal. Oh. Isi dan, Mek. Oh. Wah, bumi wayah itu mah bumi serem, itu mah belang-belang ibunya. Oh. Nang Ijal apa, Mak? Calonarang, Mek. Oh, oh. Nah, nah. Dija serem nih. Dija serem itu. Di en tu serem tu. Oh, berarti serem di en tu. Kita kan di motor gumi serem dong. Saya nggak ngerti. Nah, muni kan banyak juga, banyak kok muni kan itu. Jadi nggak ada serem. Ini buat nenek saya. Engkén. Wih, Mang. En. Jam 2 sana serem nih bagi cak asane. Oh, gitu dong. Itu semua serem asane. Ini kena aja bisa. En. En. Eh, Mang. Ah. Nying Ijal isi dan. Ah. Pas nying méngkol lang keluar. Hau, yén kéné méngkol lah, dan yén kéné lurus. Jadi belum-belum timpal. Ya, kalau ngejak pas nying méngkol ngelon itu. Sing ngelon ngajan tuh, eh. Ada mau paling nih. Mau ngelon kan bojok, engkau kan kelengnya. Eh, yén mai nggak méngkol ngajan adané. Oh, kacau tuh, anu. Cang sih nawang kajop tuh, kan? Nah, mungkin Allah, wong nah, ayo, akin betul. Daripada nasi bungut cuma keledan. Saya, Allah, itu buat. Oke, Pak Dewi. Pas di méngkol ngelon, Mang. Oh. Nepuk di jembatan bedik. Ada jembatan bedik. Ada ini, ini ya, ini ya. Oh, jembatan bedik nih. Oh, jembatan bedik, oh, misi punya yen ya. Oh. Itu, oh, serem, Mang. Oh, serem. Melang yang ada apa-apa. Ada apa? Apa-apa. Apa tuh ada? Apa-apa. Apa, apa tuh? Apa-apa. Nah, nenek kan ngomong itu. Nepuk nyén jemak tu becik, sida tu mengkong ngot becik, oh, eh. Oh. Nepuk nyén jemak kan. Bener. Oh, oh, serem. Melanyang atau apa-apa. Coba ada apa? Apa-apa. Bin mani do orang orang apa-apa, emang cie. En oleh orang. Oh, mémén, oh. Berarti mémén ci sayang ya, Ci. Aduh. Karena selalu memberikan pesan yang baik. Saja. Patuh celecan. Baik, baik. Makanya kalau ngigel ke sidan nih. Au. Ci kan mémén ci mapesan. Au. Cang dadong. Oh, dadong, Ci. Lir, ci ja ke ngayah ke Pura Pucak Sari di sidan dong. Eh, melang ditu. Engkén? Perencangan ditu nak soléh-soléh. Oh, soléh-soléh. Ngawang-ngawang ditu. Ada jelema tegeh mabaong lantang. Soléh. Ada jelema mabungut makecot. Soléh. Soléh, soléh. Bungutnya lah, Cik. Sing, nak pada rencang di bumi Pura Pucak Sari soléh, soléh. Sing dadi ngawang-ngawang ngomong kangin kau. Ada jelema tegeh mabaong lantang. Ada jelema mabungut makecot. Soléh. Bungutnya lah, Cik. Sing. Eh, nak bah nyolah bungut makecot kan limatnya itu bungutnya lah, oh, dia. Nah, cara kéné lah. Bungutnya lah, Cik. Maksudnya gini. Men, tadi cara kéné maksudnya. Nah, contoh nih. Engkén, Ci? Engkén nih? Dong nanti, masa nama ayu-ayu. Cik, aku mau saja dong. Ija mesti mulih. Hah? Ija mesti mulih. Angin, ah? Ya? Angin, ah? Lagi. Engkén? Sahabatnya itu. Nyén? Liak, eh. Oh, liak cungih, Ci. Nyoh, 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 gitu. Yé, no, ya, ya. Engkén? Ya, ya, on, yang, ya, orang jelema uling éjéng. Oh. Mai kanggo orang ngayah. Oh. I sok sida nih. Tak, oh, liak sida nih, jadi, oh, sesep kan buah, eh. Kok gaya, Ci? Ya, ganti liak sida mai sesep, Ci, boleh sing merasa. Adi gitu. Bungut ci kejok sih, Pak. Merasa. Emang bodoh. Engkén? Silap-silap kan, yo. Silap. Ci udah harus baju. Dak masa aja, dia kok bungut yang serang tidak, oh. Engkén juga nih? Wah, saya tahu nggak lihat. Panjang aja, panjang. Eh, yén ci undang liak, liak cungih onyang teko do, do, do. Do, do, do. Aduh, do, do, do. Onyang orang kena en, en, do liak. Sing kéné, Man. Yén ci ke, apa adané, ke, kena pengidang komunikasi dengan liak. Ci harus ngelah dasar. Ngelah dasar. Sarko. Harus bisa ngigel rangda, Ci. Hah? Ngigel rangda. Rangda itu adalah bagian dari liak yang tersakti. Bisa sih ngigel rangda. Eh? Ini Sabtu nih ngajinya dua ngigel rangda. Nah, nah, Iya. Nah, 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 nah. Gitu. Nah, nah. Gitu. Ba, ba, ba. Ci, lain pada begisian. Si kebah, yo. Aing. Neng, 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 neng. Gitu. Ba, ba, ba. Lah, nah, mau nyajang kuat, ci kelebah pelih di bawah. Ini dulu. Empat kan pelih nih. Eh. Oke, kita mau sini orang nih. Eh, Ci. Ba, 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 ba. Oh, berarti ini galang lo tukang sensor. Ada gitu? Ngebah ya, kalau ngebah. Saya kau bodoh. Ini kan. Ini. Ba, ba, ba. Oh, ini. Cak lamet kan bunyinya. Ini kan. Ba, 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 ba. Abah, abah, kenapa abah, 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 abah? Abah Rangda gitu. Oh, iya. Ah. Apa liang? Apa liang? Apa liang? Apa liang? Apa liang? Adi, rep, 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 rep. Nih, rep, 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 anu, no, anu, gitu. Eh, baju nih. Sing, anak, rep, rep, anu, no. Kerap udah, rep, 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 rep. Ah. Oli, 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 oli. Apa? Oli, oli. Sini dong. Eh, mana pakai kaca, oli. Oli orang cuma kaca. Satu jam, ya. Nah. Engkén? No, no. Hah? Eh, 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 eh. Nyonyo, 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 nyonyo. Nyonyo, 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 nyonyo. Cocok, ada nyonyo, nyonyo, nyonyo. Cocok. Apa ya? Apa? Nyonyo, nyonyo, nyonyo. Cocok. Kok bisa sih nggak tahu? Eh. Cabut. Coba, coba aja. Tahu nah, nih, dong. Hah? Nah, aja Sablir. Wéh, dia munyi keliri itu ya sing, wéh. Orang no. Adi rangda munyi keliri aja. Rangda munyi nyo, wéh. Wah, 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 wah. Oke, oke, saya berjalan rangda, wéh. Adi sing. Lampu merah, ya, lampu hijau. Saya mesti kecau. Wah, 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 wah. Wah, wah. Wah, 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 wah. Ini kecau. Iki. Mana kawan? Ulang, ulang. Manusia. Hah? Adi, adi. Manusia. Manusia. Nah, kawan teh nak tanda cungi punya. Manusia. Manusia. Yayati Hyang Durga tumedun marang ing sétra Ganamaya. Bawa-bawa ngaé lambat bungut kan, oh, bungut itu. Bawa-bawa ngaé. Oh, pantas bungutnya lambat. Kejong sipak. Sing kok bawa-bawa ngaé. Manusia. Manusia. Yayati. Ija dah nama ceki. Yayati. Oh, mana yang namanya? Engkén. Yayati. Apa ya? Apa? Hyang Durga tumedun marang ing sétra Ganamaya. Sampai. Coba awak. Mas Aut dulu, eh. Pak. Oh, kenapa cang bani macano? Aja gitu. Nak nyén nak ati anggon macano, nak nyén sing ati anggon macano, dan nyén ngawang-ngawang ané sing ati anggon di macano. Cang sing macano, cang kan ngajin. Nak ngajin. Apa ngajin inyo? Orang anggon cungih bodoh. Oh, bocor cungih mula ada tuh. Kenapa cang jaci bani macano? Oh. Apa? Apalagi raga ada di griya jadi. Di griya sébok. Griya sébok sesukat ngiring ida nak lingsir. Ida pedanda buncing. Péh, raga di dusun né aman sejahtera jadi. Apa aja ada pekaryan di saja. Majalan lah. Majalan. Oh. Coyong, ada nak lingsir raga aja. Pesisio, Pak. Ijo kadén tekané sisio, plir. Oh, ya, teka maguru dini. Maguru dini, sepanan kanti. Kalau kita yang bang ngamargiang di badan ke Dharma. Ke Dharma. Yo, pas nih ke Duduk. Saja. Jadi tangkil apa? Jadi lan tangkil ke griya jani. Sing. Ci nambah nih bensin, Ci. Nih onyang patung dingin, Ci. Aduh, iya, iya. Pak, nong, nong, nong. Apa tuh orangnya? Ci paling cocok orang NN gitu, gitu. Jadi lan tangkil ke griya malu. Tangkil lan, nyén nawang mirip ada tugas. Ada pewarah-warah mirip ban pang raga nawang pasti nggak. Bener, pas ada lain kan kéné. Jani. Apa né patut jemak? Apa né sing dadi jemak? Saja. Lan tangkil ke griya dah. Ke griya sébok. Saja. Ngluwih. Eh? Oh. Nah, matur sih, Mas. Nih, malu seken griya, Plir. Ci ijo kali terus negak kali ci onyang. Tuh. Ci masker mau cocok kali, Man. Nah, lebih baik. Jelas apa enggak? Matur, Mang, matur, Mang. Ya, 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 ya. Tadi dia nata. Sida beranda bucing. Tuna. Apa tuna? Ya, awak si tuna. Awak si bener. Nak mau merangga suling ni harus nawang ci. Ida Ratu Peranda. Paling nih kalau aku Ida Ratu Peranda. Ratu Ida Ratu. Cika bukan Ida Ratu. Orang Ida Ratu. Paling nih kalau aku Peranda. Aduh, maaf ya, Bu. Misi, sekali bawa. Saya orang aja. Paling nih kalau aku Peranda. Lurus, lurus aku medal aku. Iya, para sareng iya, sampun siaga ngangkening Gusti Patih. Aduh, Gusti Patih. Gusti Prano. Sampun siaga ngangkening Gusti Prano. Siap. Waduh, pernah kuping gumek cuma gambar. Patih kan biasa nih. Sudah pelan. Wéh. Siap. Warmaning yang mikil sira Brahmana. Eh, yén ngiring Ida Pedanda sing dadi macanda. Sing dadi. Aji durus-durus medal atu Branda titiang. Sisya sareng tiga sayaga niki nampi nyuwun suku medal nggih Branda. Kamu ini jangan apa dulu? Jangan. Sorry ya. Kesian. Wéh, ida nak balingsir. Kumat juga jantungnya. Ya, ya. Hah? Mai pang na bini naé tangkil. Asal kok kéné barang kéné. Ya. Adi. Ci, nyegak. Dan itu yang, oh, apa yang belum nano? Kan mané-mané ya udah negak metimpuh ya nak. Nggih, Cek. Bibi mané puan ya mau kita udah di nak lo. Ai, ada enten tuh jangan nak yang main oh melinggih. Melinggih. Ci melinggih di rong telu kalau cocok ci melinggih. Nah, yang main oh ya yang belum aman nyenyen gitu. Nggih. Ya, bangkit ci kalah, kalah ci sih gitu. Nih, nih, nih. Nih, nih. Berarti salah bantu. Wéh, ini apa nih? Dok, dok, dok. Ngiring nak melaku wikat tegak nih, boy. Tegak, Pak. Banyak kang ngiring anak-anak saklok aja kan. Sing bukan saklok. Ci boleh ada tongos, itu nak dibelus enggak tuh. Tuh, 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 tuh. Ini pun nih, Pak. Terus intan. Tadi ada kan panggil ledak. Ledak, eh? Ledak waspada. Oh. Aduh. Wih. Pak Eko. Wih, ya, Bu. Bapak saya boleh kan? Enak. Aduh, tersinggung kan raos Bapak tadi, aduh. Wih. Gimana tadi yang ini? Oke, Bapak. Tapi, oh. Idup dadi manusa wiréh makan daging mandan. Budi manah. Tuh, lah. Oh, budi kelawan manah. Tuh. Coba budi kalah ben manah. Pangidang budi kuasang kena. Oh. Ah. Pasti tegah kena kan budinya. Oh. Awak kita orang ini. Iya, kok kan kena tegah kan budi. Pelih ban bedek kadi rasa raos nak beneh katapen. Pelih. Oh, begitu. Ah. Sing dadi bedek dadi. Oke, dah. Bekel idup nak isan ribu ada. Tapi ngasih anak iwan. Musuh ni ada enam di pedewek. Oh, iya. Ada yang madan musuh di pelangan jam yang musuh. Oh, di pelangan jam yang musuh. Jam yang musuh. Oh, gendon. Pedih keto madan isan umbu musuhnya ada di pedewek ni. Perlu ada udah mati ayo. Oh, sing dadi mati ayo. Sing dadi mati ayo. Kerak ayo. Kerak ya, kerak. Kerak ayo. Pedih keto. Nah. Wan yen ada gawe pedih. Inggih. Bang dadi ampun. Oh. Ijo perlu pedih, eh. Dika angin. Siap, perlu dadi pedih. Yen siap sing lah rasa pedih, kengken marang Nggih. Perlu. Apa ni jelek nak mengguna masih. Oh, jelek lah akal atau padat saput oleng selem kalawan. Nggih. Patuh. Oh. Yang ada gedean ada gede gede selem. Ale saput oleng ada wastra oleng ada patuh. Oh, nyan patuh selem. Nyan liun selem apa? Patuh liun putih. Iraga aji nemu bebeko pangidang seniman. Oh, pangidang seniman. Cara tapak dana ni, cara swastika ni, pangidang cara seniman ni, pangidang. Oke. Bo ngerti? Apa ngerti dia? Ya, bo ngerti, pantas ya bo ngerti. Nggih. Oh, tadi ya. Sekarang. Hah? Oh, tadi. Tadi nasi ya. Ah, sekarang. Ah, ampun kita. Ampun, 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 ampun. Wenian Kartika was wirama. Nah, sané mawinan senengé napi kénten té dumun. Ngedonaken watek tikanan sisia. Oh, nyingakin para sisia makasami. Sing kena uli dija kadé. Ah, jak sing angamban, jak éling jauh nak. Jauh. Liu sisia rauh mriki. Ah. Oyong di gereja. Inggih. Sing dadi tumpal. Inggih. Yén ada nak teka wiréh, teka ada main nak ngaba pokéwa. Oh, ngaba pokéwa, inggih patut. Mangkana hidup kena legan di gereja. Perlu sing dadi pegat tentang pokéwa. Oh, kénten. Wiréh asing-asing sisia teka nak makenjang. Pokéwa ya dong, pangidang jani raga bisa. Yén sing lagi dong apungan, Pak. Ah, kénten patut. Dong mirip nemahaken. Inggih. Teka. Sekali orti mungkin ngelimak, milahan ditu orang becik kan, dan uning masih. Minget sira rama ya bapa muni, kalau apa marmaning ana wikene mara wonten di tanah. Nggih. Éling, éling Brahmana mangkin duké nguni. Wedanan iki ring jagat nusa. Apa mawen aku dadi jak dini. Nah. Nah, mawen aku. Iki mawen, iki mawen. Iki mawen. Raos lelingsir, lelingsir. Oh, raos lelingsir. Ini ada ini. Wewidangan ning nyanggra griya sepo. Inggih. Ya kabaos, bapa muni mula sangkane. Kesah uli di Bali. Uli di apanan bumi Kejer. Oke. Bareng segera. Oh, kesah uli bumi Pejeng. Apa mawen bapa neken ini? Napi mawenan? Ngereh bapa rauh pindan dadi pekelem. Oh, dados pekelem? Pekelem, bapa. Angin pekelem gitu. Telaga nene ada di madan Telaga Maya, itu di pura pusaring jagat. Oh, wénten Telaga Maya ring pusaring jagat. Wah, yéh, sing idang ngepet. Oh, kinten. Jerih. Banyak ketika yén, nggih. Yén sing kanti balet, sinah dapat dibah. Kelelep gumine. Oh, kinten. Ya, nggih, itu Telaga Maya. Maya. Tapi ada kenapa? Panglingsir, panglingsir ditu di Pejeng. Nggih. Ring sajeroning nunas patuh pangungsi. Pangungsi? Ngidang nyat yéh Telaga Maya, yéh pamekang ngaturan pakelem utarane barang manu. Oh, ngidang yéh to nyat. Tapi ada syaratnya ngatur, kan? Ada buncing. Apa lekat nak buncing? Oh, lanang istri. Lanang istri. Pilih bapa peragan purusa, bapa lah tasangona. Pekelem rika. Itu mawon pekelem di Telaga Maya. Ayo. Engket lantas. Oh, gitu. Rauh ring nusa. Nusa gitu pamargine beli. Sesugan. Aturan pekelem orah manung kucing nyakit. Oh. Inilah das bapa jani ben. Uli cenik melacakan pendewekan. Oke. Kecen sesana, kecen urakan. Sing pepegatan masih bapa lakar nasi jo di padan di wewidangan pura. Inggih. Wewidangan pura-pura ne ada di padan di nusa. Aduh. Banyak atas kami. Nggih. Ne, ne jadi waspada. Harus waspada malih, pokoknya liu sisia, wé. Yo, mara liu. Ayu yén pang sing to beneh dadi bareng. Nggih. Nggih. To sombong. Wah, nyak édan modél apa ngaké sisia dia harus waspada. Ah, nah sombong bedik kan ada. Sakéné wénten napi-napi kan sisia ampun. Apa lagi tinggal iya. Perintah kan serbu maju. Maju ampun. Tuh. Boten éngkén pada jani. Ulian liu ngelah sisia pang sing metu kena sumbung. Sisia néné liu dul dadi dakar angon ajak kok pira gumi ngrahayuang. Oh, kénten. Napi wénten? Oh, oh saja. Inggih, ngiring selah dumun, selah. Wénten sisia baru napi kéngkén niki ten uning? Inggih, inggih. Masa jani. Inggih. Rai nang liu. Inggih. Inggih, inggih. Oh, kénten, inggih, inggih. Inggih, inggih. Ini saja berfoto, yuk. Batakon nah. Ah, ini. Punyan macam nepuk, ah. Ah, saja. Nak enduk, tandung sik, elep sik. Mai. Mai, mai, mai. Udah, tak, tak, masih. Mai, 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 mai. Oh, ada, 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 ada. Ini suba ada dua bidang. Oh, ini. Oh, ada, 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 ada. Nginak ngudiang, nginak? Ada cowok. Incer nyaman pipit itu. Dik nang ibu ngamah drap nang. Yén dauh do bang di sisia nyén. Yén benar di sisia bisa ngeliat ni dia di alu ni. Pas damping, pas damping drap amah. Ya. Ya. Lanjut. Lanjut. Ah, itu. Lanjut. Iya. Dia dungkah-dungkah. Takon, takon. Swastiastu. Ah. Sangsot kita tuh bisa bisa. Wih, jangan gitu. Iya, nah. Iya, jangan, Mbak, itu mau udah dedak anaknya. Jangan, Cen. Sing tadi kéto masih ngaé, kéto. Tumben kenal, kéné tumben tawang. Coba majalan, coba majalan. Kulitné selem. Ais. Kenyemné masem. Sing majalan cara kuluk belang bungkem. Demen nganggon lipstik. Apang terlihat cantik. Yén malali ida-ida ngaba katé. Barang antik. Liunan benyah. Muané burik. Bungutné lingah. Oh, ngawat ya bungutné lingah, jelas sikut malu. Aduh, mutu cik buaya nyamut lep itu cik. Wih, jangan gitu. Mas sok imutnya di dedak lah. Mang, mang, mang. Bungut yo, ini mang, jangan itu mang. Hah? Bungut itu mang. Ais, ais. Ada angkanya nih. Jangan ngomong. Ngomong aja sih, ngomong. Ada ngelalian kita. Nah, nah, Pak Umi, Pak. Yang nyamannya ini. Ah, sing, bayar. Mesrut kita pun sudah. Pak Umi, Pak. Oh, ini. Ayo. Pak. Oke. Cinta benar ini. Cang né, mana demen, Ci. Yén alih fotoné sempurna sajan, Ci. Ulun batis lentik. batis. Bulun mata mau sambung. Ijo do bulun batis lentik cing ngaé. Ada di muka gegiang ada. Ini malu. Hai. Tapi mau ah ada gitu. Serem ngejak mesti mau ah. Wah, hai, serem. Masa jero makan jero dong. Eh, sing dadi nak. Wah! Eh, eh, dia mati. Dasar banyak ilmu. Ya kan rame dia bejak-bejak nyonyo. Nih, oh, seorang wanita insan, apa, seorang ibu insan Budi. Budi Utama. Utama. Ya nak rame di bejak-bejak nyonyo aja. Nyonyo nak lo bejak. Iya. Ini mana ngerti? Sakit nyonyo ya. Sakit. Bejak aja ya. Oh. Sakit. Oh. Main ambil pijat sama lu. Ah. Ini. Eh, ini jangan jodoh setengah nih. Aku bersatu nih. Ah, ah, bener. Bagian kayak gini. Heran banget sama kamu ya. Ah, saya heran banget sama kamu. Habis kalau beli di depan umum jangan yang gitu, masa tundék-tundék gitu nggak boleh lah beli. Ya, kembali uang. Siapa yang ditundék? Iya, aku loh ditundék beli. Ini boleh ditundék, ini dilangsang saja. Oh, nak dilangsang, nah. Iya. Jang, yo. Itu jang. Di museum. Aing, oh ya malu ada ini, ajak onyang walek yo. Ah. Sakit angah walek, oh. Tidak. Aing sakit, sakit. Sakit angah walek, oh. Sakit, beli. Sakit, sakit. Sakit nih, ui. Dalam naik. Oh, dalam naik. Ada enak caranya, oh. Ini caranya. Langsung mau. Ah, jangan dipegang. Nah, jadi enak caranya. Nah, udahnya bener-bener. Langsung mau ngerasa sakit. Anjuk ibu mau. Adi anjuk. Sing ngerasa sakit, cepok ngerasa sakit. Adi begitu mendeka. Ah, Mang Enok dah jak pangut ya. Kan ada mantannya. Eh, ini yang cikurang blab-blab sih bulan sih lebang-lebang. Aduh, hujan. Meh hujan so imut ini hujan. Ayo hujan. Nah, Man. Rasanya ragu-ragu cang lo nemu konten nih. Ini, Cen. Kedua, coba berjalan, coba berjalan. Oh, nice, nice. Kéngkén, Cel. Saya nggak ambil dong, nah, ini. Nah, jadi ini bagus, Rata, Bang. Jaga komisi. Apa jaga komisi? Jaga gengsi, ya, jos, jaga komisi. Cang, Man, ini, ini. Ini. Rayun. Rayun. Wih, suka cang rayun ini, ya. Satuan neng ngenéh asih. Iya, ada satuan ngenéh. Surya ngenéh. Ayang dari samping nih, Mas. Salam, salam badang. Badang. Badangnya cara adang. Oh, a, e, o. Ada. Ya. Saja kulit Luhé badang. Maimbuh misi gendeng. Ah. Masambel batun undis. Makacrit misi lengis. Asik. Cang bejoh, cang bejoh. Saja kenyem Luhé manis, tapi kok misi kumis. Hei, gumi cara jani liu nak Luh dadi muani nak muani dadi nak Luh. Bénjong, bénjong. Namanya nganggon lipstik apang terlihat cantik. Iya ternyata mekatik. Yén uling di goba saja kenyemné manis, nanging di petén pungsedné ngelédong-lédong. Demen ngalih berondong nanging di tengah baong misi batun tedong. Gadang-gadang buah boniné. Asik. Beli betalu. Jén jukut emi. Bajang-bajang cara adiné. Ngenahné Luh padahal ya muani. Hujan, hujan, hujan. Apa hujan tuh? Balas. Gumi cara jani sampun beliang siapa buin misi gengsi. Meong, meong. Ngajahin déwék tiang makin janda pirang pragat sing maan apa. Sing janda pirang. Tuh, pirang dulu nih. Tuh kaki, oh. Pirang. Bong nih. Selem sibak. Ya. Tiang suba nawang kénkén gaya Baliné idup cara anak méwah. Méwah, méwah. Suba ada tiang kanggoang moglong gigis, yang penting malengis. Ijané melengis. Nguda-nguda. Asik. Buah boniné. Oke. Biu kayu. Umanang kocong. Artiné? Truna-truna. Cara cainé suba layu, uyana bencong. Nyedan sami orang bencong sih. Jangan salah, Jibril, nyén nyiptaang nak bencong. Nyén? Nak luh Déwa Wisnu nyiptaang di Siwa Purana né. Nak muani Déwa Brahma. Begitu. Bencong Déwa Siwa nyiptaang, Ci. Macam-macam. Yang Ratu Betara. Terus Siwa. Ayo, Sumanang saya. Ini lah. Sabungutnya. Laksamana. Aduh, Laksamana. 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 Balas. Gadang, gadang. Rai, balas. Jangan. Gadang, gadang. Gadang, gadang. Kebuka lawaknya menciplak. Gedé ya. Bungut apa kowe ciplak kebuka? Kebuka lawak. Sing bungut. Eh, jaga kemisi. Jaga gengsi. Aduh, jijik. Nah, udah, udah aja gua nih. Jijik. Wan. Sulit nih, impal aja kan. Tadi gitu. Aku tumben jani cang, Ci, lepuk, Ci, temen nak bencong. Eh, Wan. Ci, eh. Cara, cara, cara anu, cara, cara bencong lo. Eh, eh, panak I Galung, Ci. Bangsat, Ci, dadi jelema. Ini, Ci, cing atur raya di Banjar Dukuh, cing atur raya, nah. Banjar Dukuh. Banjar apa niki? Apa itu, Bo? Banjar Dukuh, malah nih, Bo. Wih, apa orang, Ci? Adi, itu orang kita di pura Banjar Bu. Ayo, nak kalau bunyinya mana? Apa? Banjar Dukuh. Apa, Bu? Saya ada Banjar Dukuh. Kalau bunyinya. Eh, Dukuh, Dukuh. Banjar Dukuh. Ini orang Banjar Bubuh. Adi. Oh, mana ada? Lah, ya, ke basang, Ci, panak I Galung, Ci. Ya, sing bubuh orang. Apa? Ini apa kena wani? Butuh. Weh. Eh, biji. Biji. Eh, saya karena kita nah. Jijik, jijik yang orang Ci aja nak bencong, jijik, jijik. Eh, jangan, jangan, jangan ambil beli, ya, apa? Apa beli? Maksud Ci, maksud Ci kan, ya? Alergi kena beli. Maksud Ci gimana? Eh, jangan, jangan. Eh, jaga jarak. Kamu ingat kamu kemarin tinggal kita mani kan sama aku, kamu di mana? Hah? Gak pecah mulutmu ya? Masa ini kumpul kan kelennya. Asal bentuk kok. Maksud kamu gimana? Jero mangku, tiang ketang. Cang sampai ini mau kesiap. Mau apa kan ini? Apa? Ini bang lagi mau munyi. Ye, di pura cing atur raya tuh nasi cakar nah. Tadi kita mana ibuan sih kemudian? Hah? Ini tadi penlong sesek cicak kemudian sini tengah mobil ya. Keke, Ratu Betara sini jangan ngomong dulu. Dasar ci panak I Galung, ibu. Eh, pada Keke. Oh. Iya, ternyata bungut. Ye, ye. Eh, da ci macam-macam nah. Ingat ci, ingat ci ugan paeng Galung igal di Unesa Kelodo, di Bangli, di Temuku. Nah. Kéngkén ci to, ah, di jalan sepi-sepi kemudian ci jacang. Kéngkén ci. Nah. Eh, kamu boleh. Ci, mau macam-macam. Mas, apa yang main, ci? Eh, eh. Weh, ada nambah lengan, weh. Eh, ingat, ingat ci aja iya masih. Ingat. Eh, gue ingat waktu kita di Gunung Batur. Gue ingat yang kelar. Nggak, gue yang. Makanya nggak boleh kamu gitu, tahu nggak? Antos sampai betik ke sana. Awas Cina, nanti dong bisa cang. Ya. Sabar terus. Kita cang kata betik no. Wih, jangan. Eh, eh, nyonyo, ulung, nyonyo, ulung. Eh, jangan asap-asap. Udah gitu. Oh, né, né, bangké-bangké rauh né. Ini ompong. Beli jangan lah gitu kalau lihat perempuan rayu gitu nah. Ah. Dadi galuh. Dadi galuh, kéné jeneng galuh, ya. Galuh apa? Kulit kakah itu. Ada namanya galuh hidupnya agat. Jadi galuh berak, mana lu galuh. Ayu asu maca sesarama. Siapa? Saksana. Rayu nang. Rayu. Nah, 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 nah. Jangan dipegang. Wis, jam kuda deh, Bon. Sesuai kok medal, cak kok panak cak ngeling cuma. Panak kok wani blegan, jam lah panak nih. Ci melah ngomong, ci wae. Ini cak rame, ci orang wani blegan. Gong Juan, ci. Gong Juan benci. Udah itu, nih, nih, jangan lagi tuh. Orang yang wani blegan. Aja nih. Sama kamu, ya. Ngoyong di mana? Dong nyemak-nyemak gitu, masa nyekel nampak pertiwi, masa ini? Iya. Masa kali. Ya, iya, kan kesempatan. Ayo. Ayo, Bang, ayo, Bang. Weh, ada, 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 Bang. Udah cik itu. Udah gila, Bang, nyonyo nih, hilang bensin. Boleh, boleh. Nyonyo, boleh, boleh. Si lawan. Nak putih warnanya tuh. Kuning kan biasa nggak kumbah motor, nih. Nih, mau nganti, nih, nih, punya apa nih, Mang? Punya keang. Apa punya apa? Punya keang. Itu punya kerang. Saya punya kerang. Susu. Emosinya ada imsak, ada imsak. Awi, porno. Apa? Apa? Tumben cak nepuk brengke. Tumben, ini mana cak sekan nepuk pregina luung nih. Iya. Tumben nepuk pregina totalitas. Tuh ada kunci mang ini resem sih, Mang. Luung, luung. Bonyon. Seru kan bohong deh. Oh, iya kan pedagang, pedagang anu, Mang. Pedagang rujak. Rujak. Ah, udah. Dong, ini mau nyingai seru. Mau nyingai, mau nyingai kuah pisang nih. Tahu barang ini anu beda. Tahu mau nyingai kuah pinang. Jangan memperbaikan. Memperkenalkan jatuh. Orang tua. Zaman sekarang jangan kan tidak boleh menimpalkan. Memviralkan, Oh, beniké kan jero mangku suud gitu. Sing, raga kan niki, Jak. Kalau man drap jalan. Drap jalan. Tuh, minuman drap jalan. Oh, drap jalan apa? Mang, Mang, Mang. Ci mireng raos nak gengsi dunian. Raga niki waspada, do mara liu sisia mai. Do langsung terima. Ini, apa sebenarnya, apa tujuan ini? Ada ya akrab ya, Mang, Mang Nyonyo kan di. Sing ada tiang Mang Nyonyo, beli nyemak Nyonyo, siapa kuda beli nyemak Nyonyo tiang. Seru, seru, seru ini. Ini seru nih. Jangan ada di Sudah, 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 sudah. Ada, ada. Dadi sisia. Hah? Tiang kama daftar niki dados sisia niki beli. Halo, halo, halo. Pang uning tiang ajah-ajahan ngudiang, ai banten ngudiang kata tiang bisa. Yok, yok, nggih banten. Banten apa? Banten sayuran. Ye, lén sing bisa banten sayuran. Beras, banten beras pejenang guling bebangkit. Artinya? Nas penganggit sakit. Ini asal dot limo nih, ini cantik, jelek pilihannya nih. Aduh, wah, wah, aduh. Aduh, Bang. Iya, loh. Aduh. Ya, ini kalau sakit, ini. Udah rumah sakit. Lima kan ini bungut ya, Bu. Oke, Bang. Ya, ya, rabies, ya, ya. Semua. Kan bungut. Nah. Ini madan listrik. Bojok. Oh, nih, nih, Bang. Oh, ini kakek udah datang. Kakek, oh, nih, oh, nih. Tadi kakek, kakeknya kakek. Satu rombongan ya, Kak? Yén bo tua udah masuk, Ben. Mau, mau. Ada ngawak-ngawak. Makanya masuk kumisnya cukur lalu. Weh. Kok melajah apa kéngkén nih? Au, udah melajah apa tungkot? Asalnya nak uling Madura sih, pedagang sate ya, weh. Ah, ada sate. Dah kita uling Madura. Iya, weh. Cek uling. Iya, iya, oh, aja, oh, itu yang berpola hidup aja. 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 Dah kita, oh. Meli, meli. Wayah sate itu kau nah. Perut nih angin barat tuh nah. Sing gitu. Main ah, beli, beli Badung ke Kijang, beli Badung. Weh, beli Badung. Mana itu, nah? Ini bungut cak ada tungkat ya, jadi. Nah, niki nak nunas, mriki lagi nunas aja. Aku nénten kenal di sebelah gitu. Ah, sing nerima, sing nak kéné-kéné ya. Ini ciri satu rombongan ya, lu. Minab niki sareng kén nunas aja-aja mriki di griya. Swastiastu. Pak Yan. Eh, Pak Yan. Pak Yan, Pak Yan. Eh, nak, udah tangkil ke griya nih. Adi né kéné-kéné, kita ke griya nomor. Adi né kéné-kéné nak katangkil pang nawang. Eh, you, Pak, you, Pak. Pak, you. You, Pak, you, Mek. Ayu, Kak, ayu, you. Gas jejak bak SM. You, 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 Pak, you. Pak, yén kéné kandang wicara né. Eh, sugra tiang nalingsik. Yo, maluan. Aduh, yo. Pang sing cukup pelih. Ngajiang anak. Apa né kéné-kéné ajiang, apa nyelang ajiang né kéné? Anak oleh malu selak seluk ke takut kalau raos ke anu baru. Iya, pun ngubur né jelék, yang penting anak. Oh, saja. Swastiastu. Swastiastu. Iya. Bapa malu. Swastiastu. Awas, bungut bapa jepit. Ah. Eh. Swastiastu, Po. Ini po, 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 kada cepat apa culun-culun. Bibit bungut di gedang nih. Ampura niki semeton sareng tiga, sané wau tangkil ring griya. Ini tujuané napi, Pak? Rasa gitu, Pak. Nah, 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 biasa, ya, ngomongnya stroke ini, ya, biasa. Nah, nah, nah. Sorry, ya. Sorry, ya. Ada mesti lemu idup mungkin. Yé, di griya napi gén wénten? Ah, nak rumin itu. Man, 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 man. Eh, sing, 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 apa kok nak dia? Tapi kita tujuan tujuan mriki. Betul. Temuan aten bapa nepuk buka kéné griya. Iya, niki griya Giri, yo, Giri ke gunung, yo, Betara Siwa. Niki ampun linggih Ida Betara Siwa. Dong dini, dong. Iya. Bikin bopan Siwa. Nah. Nih, sing awak iki Siwa. Niki. Ayo, siapa tuh? Om Nama Siwahe. Om Nama Siwahe. Wah, yén kéné asané munyi-munyi tamu. Munyi kangin kauh nih. Munyi kauh nyanan. Itu, itu bapun nih sebuah yang jedet, bapun kelot, yang semang, kengken, Iya. Niki griya sunrise sunset. Itu, itu ramang munyin bapa sing itu. Nggih. Cara diciap, mungut dia kleping, kleping itu. Nggih, nak mula niki. Sesek kan. Aja kalah kita sih. Eh, paling mula, nak lingsir tadi. Nah, yén kita terus, jangan sumur. Jebos. Nih, mau bapa main. Ini. Nggih. Mapan atene apa tadi? Ngah, bapa maro tawa. Nggih. Griya lantas ini, griya sepuh. Nggih. Bapa makicau lantas. Tunas ada mata. Oh, orang ada tuni nak belajar sih, aluh. Menti tu itu penampil di mana bapa tua aja sakit di kengke. Ampura, ampura, Iwan, kita Iwan. Mapan kalau tang, niki griya. Neken, neken, Ida. Asri tetaman. Sudah, sudah. Niki wénten tamu niki. Niki wénten murid baru tuh. Murid baru niki, niki nunas aja-aja. Niki panjenengan puak pang tadi ning mini. Oke, oke, jeneng Pranowo dini. Nih, balik tahun 2004. Oh, niki. Sugra tiang. Aduh, oh, aduh. Ih, cek ngawak-ngawak, ini tadi cek atak-atak. Eh, tambah kain bungut cek nak main. Sira. Niki bos sira duwe kak niki. Cek awak kak. Ah, oh, niki. Niki sampun, Ida Bedando. Ada tamu. Eh, kan kocak lagi udah saja. Nggih. Saja. Nggih. Mau mendaftar. Sampun, koné. Tapi munyin cah cauh, cah nang buku, kena cah kepoh. Ampura niki. Oh, mendaftar pang patut nama panggilan niki sira. Nama panggilan? Wayan. Wayan. Sira, catat ya nih, anu niki. Nggih. Pang jelas, nak niki murid liu saja. Ah, liu saja murid mangkana pengingatan. Yang murid lu kan alo. Alo. Murid liu. Sing. Oh, kan teman-teman. Iya, bapa begitu, bapa belajar, langsung bapa belajar. Belajar. Bila sing teman ruwet, mantau aja, Bang. Nih. Duh, itu ceritamu. Aing nak anak ini. Campah soalnya. Jangan campah, nah, ini. Catat kan niki nggih, Anjasmara. Ini jeneng Anjasmara. Niki I Dewi, tiang Yuge. Iya, iya. Dayu. Nah, niki sampun, niki sampun. Ten kayun ipun nikang bangsa sing dan niki, niki, niki boy kan. Oh, sangat tamu. Nah, yo, Déwa Tamiu sareng tiga sareng lawin. Tegak ibu pang bener sesano. Nak kencang. Agak ayan-ayan niki minab nunas tamba dalam niki. Oh, bebaen. Oh, bebaen. Bebaen niki kami. Yén beno tangkil ring ajeng ida anak lingsir kengken sesocan. Meragi. Karo buka jani beno lakar nunas, mani mapan. Meragi. Sayuwakti. Meragi. Aji nanya. Saja. Kak nika, kak nika. Meragi. Aku meragi. Emang ayu. Oke, sekarang ada tanya lawanan kita. Siapa kita? Apa kang prayojana? Parek mikir di marmut di kanan griya. Nah, jadi bapa matakon nyén kén cening, nyén cening. Apa tujuan cening mai? Nyén adan ceningé. Pang sing nyén bapa nyén salah tampi, salah penampi, nyén penekan ceningé mai. Nah. Iya, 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 aku aja. Sautnya ya, kalau satu anu. Tidak bisa ngerti ya. Iya, sing. Kalau dia siap, pungut dia, lebih, lebih. Bungut gua. Dong sing tawang, sing uning mungkin itu. Yén mirip parek ini di Nusa. Sayuwakti. Nunas lugra kadi titiang. Apa dong tangkil mariwan kaliang-iang. Ya, ya, niki akan urus tinggal. Ikuti lanyang. Terus ada tuh, sira nika kena lanyang. Ya, lanyang. Artinya, nika ada. Hanya orang ada, dia ngerti. Nih, pun. Menawa yang muni wara. Oh, niki ning wasang jagat Nusa. Mawi Ratu, ning ring kesikian titiang, niki maparab Gedé Geranyang. Yo, Déwa, Déwa, Gedé Geranyang, yang kesini. Wau, mau weruh. Weruh, oi, ngalih tan weruh. Maro, maro. Nah, Ida sampun uning kawéntenan Gedé Geranyang, kémawon tan uning, oh. Oh, kénkén coba nih kita. Tuh. Oh, sing, sing tinggilan. Inggih. Ora tau, lincah, lincah, leh. Nggih. Yo, Déwa, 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 Gedé Geranyang. Nah, Déwa nyén Gedé Geranyang, nyén Déwa. Aku, aduh, kan, itu, aduh, luir nian, beliau gitu datang. Intiné baru di kandang griya. Mirip Déwa, apa tetujon Déwa teka mai? Tadi nembé Déwa mai ka griya, mirip ada nika raosan, nika satuan. Nah, jani beraos Déwa. Wau, Ratu. Wau, aduh, ning ring. Mapan niki wastané rahina becik, titiang rawuh tangkil misinggih para. Sampun uning kawéntené titiang ngriki ring Gagan. Ratu maraga wikan, mirib sampun uning ring kawéntenan titiang ring jagat Nusa, sapunapi kawéntenan titiang? Wénten ring penganten mangkin, melah manah titiang, tuan titiang sampun Sampun napi, Ratu? Sadéréng titiang pacang ninggal di setaman, Ratu. Titiang nunas paweweh ring Singgih Prana napi sané patut nunas titiang. Apa becik déwa? Kadi rasa di griya sing ada apa. Nggih. Boleh titiang ada tongos. Apa? Yén kok pisan, mirib apa nak mara. Nggih. Apa medang? Tapi menjadi jam. Nah, coba raos dok kulit ke raos. Coba orang to the point nih, cara bahasa to the point nih orang. Yén lawan sampun pelengkap, ring griya kena sastra, ring griya kena sastra. Wéda sastrané wénten ring griya, anaké sané nunas galah, anaké sané nunas pamargi wantah ring griya. Ratu maos sakadi sapunika. Menawi sané. Sané minab dados sangkal saja titiang, sané patut ditunas titiang. Sané mangkin titiang rauh mriki wantah nunas-nunas galah, sané mangkin nika pamargi titi pacang dalanin titiang, mangda titiang mamangun sané. Prasida titiang nitah sané mawasta ajak-ajak. Prasida titiang manusa. Pamlarapan di kanan. Mangda prasida pamargi titiang antar. Nggih, jeg kéweh salah gong ngrasa. Ah, anda coba orang biasa lingkeng kedut dari perano apa kéngkén coba kéto seket. Yén dot dadi perano, kok patut bener dadi perano, petugas. Apa né, né ada di griya, né malu, yén sing ya lunas, apa? Kebay. Nu makulit apa? Ai, pelit saya. Dah pelit ya. Tanda pelit, dan dadi idih pisan. Mangda titiang polih ajah-ajahan Ratu. Napi pirantiné? Kéné, kéné, kéné. Inggih. Yén kéto mara kena. Sampun, sampun. Kira ya dot lakar madué jati. Nggih. Apa perlu belanja? Nah. Apa utang tetuak kéto? Nah, nika apa? Apa ni madan madué jati? Tapi nika. Kéné, nah, kéné, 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 déwa, kéné, kéné. Yén dot déwa lakar malinggih, maningsau. Lu? Nggih. Sing ada pelih, nah, lakar. Becik, nika becik. Wiréh tu nak proses penyucian diri. Kéwala pang sing awak, pangelah dasar, pangelah tatanan bener malinggih. Manik kuat. Dasar bener pang tetep. Apa né perlu tawang? Tapi perlu tawang. Apa né madan dué jati? Nah. Dué jati, dué ngaran loro, dué madan apa? Inggih. Jati madan mas. Nah. Jati madan jati. Inggih. Lekad ing dharma. Esep lekad ulian di rerama. Inggih. Inggih apa? Dharma lekad ulian sastra. Nah. Lekad ulian sastra né, niku perlu lagi. Nah, nika né patut pelajaran kita. Mapan, mapan kan peragan. Inggih. Galang, galang, kedah, sisia. Nah, nika. Ada sisia, lunas, pemargi, sarana. Nggih. Pangidang linggih kang Sang Hyang Siwa, nggih. Sang Hyang Siwa né mula lakar kaapanan bakti. Bakti. Ada to saranan apa to biasa. Tuh, dadua tulang, ini mau kaput, tuh. Oh, ini biasa nih kau. Ya. Tuh, madan Siwa Upakrana kalawan pawedan. Oh, Siwa Upakrana sareng pawedan. Apa ngranané kanang Siwa Upakrana? Apa sih sebenarnya? Tuh, Siwa Upakrana itu Siwa itu peragaan Widi. Upa peragaan Pao. Nggih. Karana itu ning awinan. Sarana itu wakon bang acan-acan. Iraga mau ring linggih Widi. Wireh. Sing idang upama Widi. Coba. Nah. Pawedan. Pawedané. Itu genah arja, itu arja madan itu. Nah. Dakar anggon buat duda nirmana letah. Patut, nah. Do anggon tiang lantang, wireh katunan kabelog. Tiang dadi brahmana sing kena ka tiang upama Widi. Angkara niasane Siwa Karana. Patut. Larang apa di madan? Ketu. Ketu, eh? Né madan lingga. Oh, lingga. Angkara Siwa ini jang luhur. Oh, kénten. Sinah Siwa né. Né madan, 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 madan pesatu. Di tua bangsa dirang ngajak sing pesatu. Pandan akéh wajat, pandan wénten bukti, Ratu. Kénkén pandan ngangge titiang bukti, titiang mangkat. Siwa Karana né. Jati niki ambil. Tawang cuan, tawang cuan. Bakti lah, pandan. Nggih, daging sayuran. Pandan orta ke dingeh Siwa Karana, Siwa Karana apa, Siwa Karana. Wah, syukur lah. Jani si kedah Siwa Karana, Siwa Upakarana. Siwa Upakarana. Piratu, napa niki, nah? Awan ya, yo. Ada niki, nah, apa? Mula sarana. Né anggon bapa sawai-wai, ngelaran surya sewana, ngrahayuang bumi. Nah, ngrahayuang jagat. Sarana né sing pragat. Guru. Sarana. Nah. Niki piranti niki. Inggih, niki ampun sami. Ah, moné. Tengah. Apa né, Rai? Nanya ditu di dusun, ada gunung sampai ngelontar. Ini aku kéné, koné aku. Nggih. Yén bapa taén tepuk nganggon carana kéné, nganggon carana kéné. Anggo gina. Sarana to sing perlu. Nggih. Inggih kéweh bareng. Nggih, nika bok kuping nika. Anggo sarana ngastawa Widi. Aduh, aduh, aduh. Apa niki eneng? Duh. Ya. Punapi? Tebak lo. Punapi? Siwa Karana, wéh. Anggon payung sampin bapa. Ah. Iya, halo-halo lagi anggo payung sampi. Apa dia kok kéné? Anggo kalung sampi ya. Aduh, dematan itu. Aduh, dematan basa. Inggih. Mas, anggon payung sampin bapa, ada sing ngono. Ya, nyemak, ini cara nyemak sumping tengah ya. Apa dia? Punapi, Guru? Orang ini di mana? Ketu, ketu. Ketu, ah. Nyemak ngenapi? Apa gina? Memerah tuh. Saja. Sayuwakti. Punapi? Dados tiang nunas. Niki jero sampah niki. Inggih. Bani cang wah. Inggih, patut. Iya, ini asuh ini. Inggih. Ini déwa, déwa. Nah, déwa né Gedé Granyang. Ini nah. Yén tiang di griya sing dadi keluar. Di mana yang nyidang di déwa diuting saka Granyang. Nah, jadi apa? Yén déwa ngidang ningting né jeg juang. Aduh. Juang, ya. Juang. Juang. Dia tiang ya beguru kamu. Apa? Dia tiang beguru. Tuh bobok dadi nak lingsir. Oh, tuh bebang, ih, jemek-jemek, cai. Bobok, kayu ati. Granyang. Depan kadén. Yo, anak orang itu Granyang. Nah, pasti hari déwa, langsung déwa. Terus, lalu, ini, patut, nah. Aja. Nah, ya, déwa, déwa, déwa pasti liun bok, déwa, déwa, anu. Nih. Nah, nyi nak mbok nyi malu. Kété. Yén bapa ngartana linggih makan ini, cén perlu bapa begini-gini, panjanan bapa. Eh, kasih nih, bunyi, coba anjing kok. Halo. Ngapa niki barang kéné kira anu perlu basampi? Ayo, Mak. Saksana. Cang, cang. Kéngkén dajung. Kéngkén. Kéngkén. Aduh. Yé. Yé, kéné. Anjing nganyi puji yo. Eh, mau nak aku paluan sampi, mau nak? Oh, ngai, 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 ngai. Coba, coba, ini jadi. Pak Yan Granyang jadi. Oh, Pak Yan, Pak Yan jadi. Mak Jé, Mak Jé, nyemak, nyemak. Yé, aja, Mak. Jangan minum. Yé. Hujan, hujan, beling. Hujan, hujan, beling, beling. Yé. Beling, beling. Jangan minum, yo, nak punya. Oh, yé. Yo, nak, yé. Jom, ya, jom. Adi, yo, cara sampi, sana, sana. Ya, lu. Bang, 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 bang. Nah. Iya. Ya, Mas, ya, Mas, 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 Mas. Eh, eh, eh. Punapi? Iya. Iya. Iya, Komandan. Iya, rikang japa mangga. Ya, apa dulu? Nang dadi raja, poang, taman. Dan lah, mungkin yo rasa. Itu, inggih. Nang kebiasaan dulu, nih. Sing ngidang. Guru. Nih, buat lingah guru. Nggih, ya. Kena cai dulu. Kena dulu, manggon jengah. Nggih, ya. Guru. Memang, memang. Eh, aduh. Aluh. Yén sampun iki kawéntenannyané, minab ipun sang marabun jati, mintonin kapisan guruné, yén asapuniki titiang marasa jengah. Durus. Cingak. Né, nah, sayu ati. Né, pancing-pancing né semua. Né, ngawé. Oh, iya, pedih ulian sisia, ya, mungkin ya. Oh. Yé. Oh, dasar. Yé, Randa Bucik. Nah, bek-bekan kuping cai né. Jalan ini. Cang sing makirig kén kebisan cai né mula. Man pun orang. Né suba pang cai nawang, né suba wasa-wasi jagat musuh né. Nah, yang gedé macaling kén ngaran. Yén kau kéto sebelum cén bakal pati. Ada apa kebisan cai né? Nah, cocok kan kebisan cai né. Inggih. Inggih, inggih. Eh, ini raja, ini nah. Yén bapa sing dadi rasa, yén déwa ning gawe dadi rasa, jani kebisan déwa. Nah. Adat beliau ning Nah, déwa nyomong déwék, ini jawab déwa ngécéng kebisan déwa. Ini bisa. Sayuwakti. Ulian ada prana bucing sisia telah mulai mai. Eh. Eh, prana bucing. Boleh dadi apa ikranyang? Nah, jadi betul nah. Kadé Cai. Yang mangké guru. Sira kasih di gedé kerajaan. Ada bucek tolih, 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 kena dia cuaké jani nah. Nah, tolih. Mana jauh, tolih, tolih. Kéngkén kulit téjanipun sakadi Sang Hyang Baskara Dipati. Napi mangkin? Ih, rada buncing ini, Déwa. Ah, ba marasa Déwa kén pangrupan tiang ané jani. Né ba pabalih jani sop. Ampun sida anu piruku, menadia duang Durga. Tiang ba dadi Durga Pirawi, men kéngkén I Déwa jani. Wah. Oh, gedé kerajaan, yuki kalura rupan. Iya. Gedé kerajaan, mula seken aéng rupan Déwa. Ngedaranta gumilah, luir surya kembar, siung asurat salep, luir inaga kang sakunak tumas. Itu nyén wisésan Déwa niku. Iya, lo kéné remen tenang. Rasakan. Pertama, panugrahan sira Hyang Betari, yan singsal denta mama kekena, saya rukti kang jagat. Oh, mula saja mau tama paswétan Ida Betari, kéwala yén pelih bani Déwa ngambek, kenyah jagat. Apan kita ngelarakan ikanan, aderang-derang. Maruta di kanang jagat, nimitanyan mapanes di kanang ratu. Yén Déwa kéné gegelaan Déwa, nirdon panugrahan Hyang Betari. Nguti rupa, mada, mada, sira Hyang Betari. Ah, rupané Déwa mamada-mada linggih Hyang Betari. Iya, kéné lah. Adat di kanang sahayata sisianta makabehan. Nah, ada ja Déwa teka didian mai mirip Déwa ngelah sisia. Onyang ketong jani. Mapan yayatin Siwa malungguh, mara wénten ikanang luur ring sira brahmana. Tan kaunang amejah akana, wong ngelaraken ikanang brahmana. Ah, dia nak magelar brahmana sing cocok ka ngamatiang anak. Yén kapantes apa pang mah ya. Nah. Lantaran pantes begitu. Iya, jeg luung bet déwa ngraos sing pantes matembung wirasa jak tiang gitu. Ah, cara siapé? Lo menjelma kalang raja né, bom lain jerih dah. Tapi iki harus ada. Liu déwa mlajah sastra, kalau sing bani jerih déwa adané. Sastra sing lakar anggon mesiar. Sastra né anggon ngingetang manusa né. Nah, pangéling. To tugas apa dan Nah, patut. Ya, kalau kéné nah, di kerajaan. Ini ada raos déwa yang gitu. Pang sing yang bapa ora. Nah, iya, betul. Ada pekerjaan malu sisian-sisian déwa nah. Ada bak negeri né. Déwa sing bapa né pantes bakal. Nah. Salah. Nah. Déwa Sukerta, déwa lakar makut tengah. Nah, jadi ada kalau sisian déwa konyang, yén bobak ban griya, ada para patih Déwa Sumerta adané. To, né lakar macut, déwa kemana déwanya konyang. Ayo, kalangan muda. Menawa ana sewu rendang tanganmu, ingat merangkai. Wah. Nah. Awak kan kerondong, jauh dari gua. Inggih. Anti kakana kena. Nah, jadi aku Déwa Sumerta gue paraya. Nah, jadi aku. Wah. Randa bangun, Kalapanca. Wayu, Kalapanca, melambo. Dengan berangke ikan peretak jananmu, senaya. Rebut! Rebut, yaya, tinggi gedé, kerajaan. Wah. Sai kéné né, di babak bidang kéné né. Di babak bidang kéné. Hah? Di babak bidang kéné. Né, anak vokal. Bos. Waktu sisian. Kuat ya. Sing nyidang mengendalikan. Oh, mencurigakan tuh. Dia dini apa dah? Di balik terakam. Buang sing ndang, ndang, ndang. Nah, nah. Nahan-nahan tuh sebenarnya. Ya, coba. Aji udah nunjuk satu. Yang kerau dia nunjuk. Oh, dah sadar. Lagi, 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 lagi. Bang, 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 bang. Jojo sama ada dari Jakarta, ada dari Hah? Dah. Oh, Bapak Solo. Busur lawang ya, Rio. Busur lawang ya. Kencang-kencang tadi lah. Tadi seminggu sebelum. Durung, durung. Ayo jebos mantan. Apa tuh, Mas Edi? Dingin. Nah.